nyama Messer. Adhu, pèrak. Padahal bânnè nyamana orèng, nyamana kampong. Nyamana naghârâ. Pajhât orèng mon lebur padâ bân ka'iyâ, tarètan. Kan ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi yakdzifu idza syaa fi qulubil muridina law'atal iradah, wa yuz'ijuhum ila suluki sabilis sa'adah, allati hiyal imanu wal ibadah, wa mahwu kullu rasmin wa 'adah. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin, sayyidi ahli siyadah, wa ala alihi wa ashabihi sadatil qadah, amma ba'd. Ayyuhal muhtaramun, para alim ulama, para masyayikh, para asatid, wabil khusus keluarga besar Pondok Pesantren Raudatul Ulum. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga mereka semua. Amin. Allahumma amin. Tor jhughân dâ' ka sagenap kaum muslimin muslimat, malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala mencurahkan rahmat-Nya kepada kita semua. È nalèkana kita è malem mangkèn ghi' èparèngè nè'mat bân Allah untuk duduk bersama mengenang perjalanan Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat, para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Nè'mat sè lowar biyasa sè èparèng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, è nalèkana sampèyan bân kaulâ èsabâ' neng è sèttong kennengngan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè kasempadhân untuk enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk enga' dâ' ka Ghustè Rasul, ka'iyâ ngaropa'aghi sèttong nè'mat sè lowar biyasa sè èparèng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kita. È nalèkana bânnya' manossa sè loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È nalèkana bânnya' manossa sè ta' enga' dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namong è malem mangkèn sampèyan bân kaulâ èparèngè sèttong kasempadhân untuk mengingat Allah dan bersalawat kepada Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Islam. Hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaonèngè dâlem ilmu bahasa otabâ'â èkennal kalabân etimologi. Ilmu bahasa manabi artè bahasa Indonesianya. Dikenal sebuah istilah sè èsebbhut kalabân orientalis. Kaum orientalis adalah orang-orang yang mencoba untuk menyamarkan segala sesuatu. Ta' èpapaddhâng sadhâjâna. È bâktona èkacarèta tentang parkara-parkara tentang Islam, maka mereka mencoba membuat kita ragu. Tarkadhâng sadhâjâna èpaèlang ollè abâ' ta' enga' polè dâ' ka ma'na yang sesungguhnya, jauh dari makna yang dimaksudkan. Dhimèn manabi sampèyan bân kaulâ entar dâ' ka Kottha Rajâ, ka'iyâ nangalè'è sampèyan bâca'an makanan oriental. Ghi' tadâ' mon è ka'iyâ, ta' kèra bâdâ makanan oriental. Ponapa oriental ka'iyâ? Gabungan dâri makanan-makanan sè bâdâ ècampor kakabbhi ka'iyâ, saèngghâna mènè bâs-abâs. Arèya enga' rawon, tapè bânnè rawon. Arèya koca' peccel, bânnè peccel. Pon ècampor saèngghâna sampèyan loppa. Jhâ' songghuna ka'iyâ merupakan gabungan dari beberapa hal, èngghâna sampèyan pas samar, pas ta' paham dâ' kanapa sè èkakan bân sampèyan ghellâ' ka'iyâ. Dhimèn orèng-orèng orientalis ka'iyâ majhâu Islam kepada kita. Orèng-orèng orientalis ka'iyâ menyamarkan setiap makna ollè jhâu dâri semua parkara-parkara yang berbau Islam. Sampèyan ollè onèng, pertama kali yang masuk ke negeri kita, Indonesia ka'iyâ, adalah mereka orang-orang yang pertama kali masuk ke Indonesia ka'iyâ, lèbât sèttong kennengngan neng è daerah Sumatera, ka'iyâ nyamana Baros, nyamana kennengngan Baros. Dhimèn biyasana Islam masuk dâri Baros. Bân ka'iyâ ampon awal Islam maso'. Sajjhegghâ orèng orientalis ka'iyâ dâteng ka Indonesia, dia mengadu dua agama besar, yakni Nasrani dan Islam, untuk kemudian èsebbhut jhâ' songghuna Kristen jauh lebih dulu masuk ke Indonesia. Orèng orientalis ka'iyâ mar-masamar. Ollè sè èkoca' pertama kali ka'iyâ bânnè Islam, maka orang Nasranilah pertama kali yang kemudian dikatakan masuk ke negeri kita ini. Naudzubillah wal iyadzubillah. Sabâb ka'iyâ mon sampèyan bân kaulâ dâteng dâ' ka Tapanuli Tengah, è ka'issa' bâdâ sèttong kobhurân, asmana Komplek Mahligai. È kennengngan ka'iyâ sampèyan naè', kobhurânna tèngghi è attas ghunong. Ka'iyâ asmana Syekh Ruknuddin. Manabi ngabâs dâri kobhurânna, dâri batu pusaranya, ka'iyâ dâteng ka Indonesia pada abad 48 Hijriah. Berarti korang lebbi 38 taon saamponna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masih di zaman sahabah. Kadhi ponapa carètana? Sayyidina Ja'far At-Tayyar sareng Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka'iyâ èpakon untuk berdakwah ke negeri Afrika, Habasyah jhâman lambâ', mangkèn dhâddhi Afrika. Sampèyan kodhu onèng ka peta Islam. Manabi samangkèn ka'iyâ Irak, lambâ' napa nyamana Irak? Bâdâ sè tao? Napa? Syam ta' maso', Irak nèka ta' maso' Syam. Dhimèn nyamana neng è dâlem peta pertama yang dibuat, ka'iyâ nyamana Makedonia. Dia bâk berrâ' ka jhilâna orèng ka'iyâ bâk sara nyebbhudhâ ka'iyâ. Lambâ' padâ bân ka'iyâ. Manabi sè èkoca' Syam ka'iyâ, mangkèn sampè' dâ' ka Turki ka'issa' Syam, sampè' kepada perbatasan Rum, ka'iyâ èsebbhut kalabân Syam. Hadirin hadirat para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Sayyidina Ja'far At-Tayyar bân Ghustè Rasul ka'iyâ èpakon hijrah pertama kali. Sebelum hijrah Baginda Rasul, èpakon hijrah dâ' ka negeri Habasyah. Hijrah dâri kennengngan ka'iyâ, saamponna abâli, è nalèkana ka'iyâ Ghustè Rasul ampon hijrah ka kottha Madinah. È nalèkana dâteng Sayyidina Ja'far ka'iyâ ètanya'aghi bân Ghustè Rasul, "Wahai Ja'far, è bâktona bâ'na berangkat dâri Makkah dâ' ka Habasyah, jumlana bâ'na rèya kakabbhi korang lebbi 70 orèng. Dâ' emma sè laèn?" Ma' sakonè' sè abâli. "Èngghi, ya Rasulullah, sabâgiyân dâri ca-kanca ka'iyâ menyebarkan Islam sampè' ka Cina." È jhâmanna Ghustè Rasul pon dâpa' ka Cina. Ngèrèng olataghi sejarah. Dâri Cina, ka'iyâ lèbât sèttong kennengngan èsebbhut kalabân Jalur Sutra. Nèka nyamana jhâlân, biyasa èlèbâdhi bân para pedagang hingga masuk mereka kepada, terros ka perbatasan Asia sè palèng bârâ'. Dâri ka'iyâ kemudian mereka menaiki perahu, kemudian menuju kepada bagian timur dari negeri Hindia. Tèmor Hindia ka'iyâ kita lambâ'. Dâ' Indonesia tadâ' ghi' petta ka'iyâ jhâman lambâ'. Mereka pertama kali turun di Baros. Ka'iyâ sèttong ulama yang belajar kepada para sahabat yang kemudian dijuluki dengan sebutan Syekh Ruknuddin. La ka'iyâ kobhurânna èpaancor. Namun dari batu yang dilihat, batu itu berasal dari korang lebbi taon 600 Masehi. Bâto ka'iyâ, bâto paèsanna ka'iyâ. Pusaranya berasal dari itu. Setelah dilihat, èberri'i tangghâl ka'issa'. Tanggal dan tahunnya tertulis pada tahun 48 Hijriah. Ngadâ' Islam maso'. Sedangkan mereka orang-orang dari agama Nasrani, ka'iyâ buru maso' ka Indonesia, ka'iyâ saamponna orang-orang Islam ampon maso' ka adâ'. Lah nèka orèng orientalis aghâbây sejarah, dibingungkan kita, mereka mengatakan Nasrani maso' ka adâ', saellana jârèya Islam. Namun orèng-orèng Nasrani tidak memiliki bukti sama sekali neng è dâlem sejarah, tadâ' buktèna. Sedangkan Islam memiliki sebuah bukti, yakni è ka'emma bâdâ sèttong kobhurân bertuliskan pada tahun 48 Hijriah. Berarti Islam maso' ka adâ'. Lah, lakona orèng orientalis ka'iyâ, biyasana ka'iyâ bur macampur, tarètan. Arosak sejarah, merusak segala sesuatu, èngghâna sampèyan ta' kennal polè. Sabâb ka'iyâ, seorang orientalis bâbinè', bâdâ sèttong orientalis bâbinè'. Kaulâ ghi' ta' acarèta'a ka Isra' bân Mi'raj, tapè sampèyan kodhu onèng parkara ka'iyâ kadâ'. Dhimèn orèng orientalis ka'iyâ, untuk menghilangkan jejak-jejak Islam, ka'iyâ èsebbhut bahwa Aceh adalah serambi Ka'bah. Maso'na Islam pertama kali dâri ka'issa'? Bhunten, ka'issa' sudah menyebar dâri Tapanuli Tengah. Karena palabuhan sebelumnya ka'iyâ Baros. Inilah yang kemudian abâ' nèka èangghep pendatang, padahal kita datang lebih dulu èkatèmbhâng mereka orèng-orèng Nasrani. Nèka èpajhâu abâ', la ka'iyâ lakona orèng-orèng orientalis. Sèttong orèng bâbinè' orientalis, asmana Annemarie Schimmel. Nèka bâk sara kèya, nyama padâ bân ka'iyâ nèka sara. Nyebbhudhâ sara. Sèttong orèng Yahudi yang memiliki pèkkèran padâ bân orèng orientalis berkebangsaan Jerman. Dhimèn Annemarie Schimmel ka'iyâ hafal Al-Qur'an. Aghâbây kètab-kètab, menterjemahkan kitab-kitab tasawuf, memahami setiap referensi tasawuf. Kakabbhiyânna onèng. Jhâ' acaca masalah referensi tasawuf sampèyan, pastè èjellassaghi, bahkan dirinci oleh Annemarie Schimmel ka'iyâ. Ka'iyâ aghâbây sèttong buku, Muhammad the Prophet. Bhâsa Inggris ka'iyâ. Sakonè' yocol, ollè tao kèya maskè bâdâ neng è ka'iyâ, jhâ' sampè' ta' abhâsa Inggris sampèyan. Èkoca' ketinggalan zaman sampèyan bân kaulâ dhâggi'. Muhammad Rasulullah, Muhammad sang Nabi. Ètolès neng è buku ka'iyâ. Ketahuilah, kekuatan Islam terletak di mana jika disebut nama Muhammad. Mon ghi' èsebbhut nyamana Muhammad, Islam pagghun kowat. Èngghâna ulama-ulama Nusantara. Ka'iyâ nè'-sakonè' sampèyan bân kaulâ èpaènga' ka Ghustè Rasul, tarètan. Maso' bulân Maulid kelahiran Baginda Rasul. Bâdâ sabâgiyân dâri kaum muslimin yang termakan oleh pemahaman orientalis ka'iyâ ghellâ', èngghâna abâ' èkoca' bid'ah dâ' mabâdâ. Èpajhâu. Kèsa' tan-tarètanna abâ' sè pèkkèranna tapangaro bân orèng orientalis. Orèng orientalis ka'iyâ menghancurkan semua bukti sejarah. Dâ' kobhurân-kobhurân èpancor. Ka'iyâ lakona orèng orientalis. La kanèserrè tarètan kita ka'iyâ sè ta' paham dâ' ka masalah ka'iyâ. Mon tadâ' prasasti, mon tadâ' kobhurân, abâ' ka'iyâ ta' onèng bilâ maso'na Islam ka Indonesia. Ontongnga ghi' salamet kobhurân ghellâ' ka'iyâ dan diketahui Islam masuk ke Indonesia pada 48 Hijriah. Di masa-masa awal keislaman ampon dâpa' dâ' ka negara kita ka'iyâ. Nah, Annemarie Schimmel ka'iyâ nolès jhughân neng è bukuna. Mon ghi' èsebbhut Muhammad di dalam ajaran-ajaran Islam, maka selagi itu dilantunkan, selagi itu masih disebut-sebut, odi' Islam jârèya jân abit, jân kowat. Ka'iyâ èbâca bân ulama-ulama Nusantara. Akhèrra napa? Nè'-sakonè' bâdâ acara Maulid Nabi. Nè'-sakonè' bâdâ acara hijrahnya Baginda Rasul pada bulan Muharram. Èkaghâbây. Ollè napa? Ollè pagghun èsebbhut baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maso' dâ' ka bulân Rejjeb, disebut lagi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maso' polè bulân Sya'ban, bulan turunnya sebuah ayat di dalam Al-Qur'an, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Èpaènga' polè dâ' ka Ghustè Rasul. Maso' bulân Ramadhan, èpaènga' polè abâ' dâ' ka Ghustè Rasul. Ponapa maksodda ulama? Ollè setiap saat, setiap bâkto, sampèyan bân kaulâ ka'iyâ èmot, ènga' dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anè marè sèmmel ka'iyâ ghellâ', orèng orientalis ka'iyâ nyoba nyebbhuttaghi padâ bân ka'iyâ. Mon ghi' èsebbhut nyama Muhammad, Islam kowat ghi'. Buatlah kaghâbây rèng Muslim jârèya loppa ka nabbhina. Buatlah mereka jauh dari Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sampè' orèng orientalis ka'iyâ ingin menghilangkan nama baginda Rasul, sampèyan bân kaulâ molaè jhârâng sè anyama Muhammad, pon jhârâng. Po bânnya' è kampong, Bib, sè anyama Muhammad nèka, Bib. Bâ ta' endâ' sampèyan. Mon ghi' èsebbhut nyama ka'iyâ ghi' odi' Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampè' budi arè, ca'èpon Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampè' budi arè, bâdâ bâbârâmpa orèng dâpa' dâ' ka Madinah. È bâkto jârèya, tang kobhurân la tadâ', ca'èpon Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kobhurânna sèngko' la rata. Nèka Ghustè Rasul adhâbu, "Budi arè bhâkal tèbâ, è dimma bânnya' orèng maso' ka Madinah, tidak lagi mengenal Madinah sebagai kota baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam." È bâktona jârèya rata kakabbhi Madinah. Kobhurân la tadâ', tang kobhurân rata, Baqi' tadâ', kakabbhiyânna tadâ'. Maso' bâbârâmpa orèng pas acarèta, "Lambâ', ca'na è dinna' rèya bâdâ kobhurânna Nabbhi sè terakhir. Berarti pon èlang kobhurânna Ghustè Rasul." Kalakowanna sèra? Kalakowanna orèng-orèng orientalis yang mau menghilangkan jejak keislaman. Ta' kèra ancor Islam mon ghi' èsebbhut baginda Rasul. Ta' kèra rosak Islam mon ghi' setiap saat sampèyan bân kaulâ mabâdâ acara untuk mengenang baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, hadirat, ikhwan, akhwat, para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah, sabâb ka'iyâ hidupkan nama baginda Rasul. Hidupkan sunnah-sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bherri' nyama na'-ana'na sampèyan bân kaulâ kalabân nyama Ahmad otabâ Muhammad. Sanajjân ka'iyâ ghi' bâdâ, maka Islam akan tetap tegak. Sampè' tèbâ bâkto sè èjhânjhiyaghi bân Ghustè Rasul, è nalèkana ka'iyâ tadâ' polè sè anyama Muhammad. Nyama ka'iyâ èangghep nyamana rèng dhisa. Nyama ka'iyâ èangghep nyama yang sudah ketinggalan zaman. Padahal abâ' lakar èpajhâuwâ bân orèng-orèng orientalis, karena orèng orientalis ka'iyâ ghuruna iblis, tarètan. Ponapa misinya iblis? Èpajhâu dâri nilai-nilai keislaman, kantos budi arè pon tadâ' polè orèng sè yakin dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malar moghâ abâ' bân katoronanna abâ' èpasalamet bân Allah dâri sèttong masa yang telah disebutkan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin, hadirat, ikhwan, akhwat, para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn kaulâ bhuru aca-aca'a tentang masalah Isra bân Mi'raj. Isra Mi'raj ka'iyâ diabadikan oleh Allah neng è dâlem Al-Qur'anul Karim. Èbâca ayaddhâ sareng muballigh ka bârâ' ka tèmor ka'iyâ. Karena ka'iyâ adalah ayat yang pertama di dalam surat Al-Isra. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ayat ka'iyâ èbâca. Ulama nyebbhuttaghi, peristiwa Isra dan Mi'raj ini yang diabadikan oleh Allah, yang terjadi tepatnya pada tanggal 27 Rejab, pada bulan Rajab. Ini yang diabadikan è dâlem Al-Qur'an. Sedang Baginda Rasul ka'iyâ ampon polowan kalè, tarètan, sè naè' pulang pergi menuju Tuhannya. Polowan kalè ampon. Hanya yang diabadikan neng è dâlem Al-Qur'an sakalèyan. Bânnya' riwayat acarèta Ghustè Rasul ka'iyâ malanglang buwana. Èjhâlânè sadhâjâna pon marè, onèng kakabbhiyânna totok tadâ' lan. Èngghâna saampon palèmanna Ghustè Rasul, Sepulangnya baginda Rasul dari perjalanan menuju Tuhannya, tidak ada yang tersembunyi bagi baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ompamana sampèyan atanya'a napa'a bhâi ka Ghustè Rasul, maka pasti dijawabnya. Aponapa sabâb? È nalèkana Ghustè Rasul melakukan perjalanan panjang menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'iyâ Allah membuka semua pengetahuan. Èngghâna dâri awal penciptaan kantos terakhir, sèra sè maso' sorghâ, sèra sè maso' naraka, onèng Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adi-kadiyâ Ghustè Rasul ampon onèng sapa sè maso'a sorghâ, sapa sè maso'a naraka. Ta' kèra lopot. Ponapa buktèna, Habib? Abâsaghi. Mon sampèyan bân kaulâ lako maca neng è dâlem Al-Qur'an, surat Al-Lahab. Yang berbicara tentang Abu Lahab. Ka'issa' ayat Makkiyah, toron è Makkah. 10 taon saellana ka'iyâ, buru Abu Lahab ka'iyâ. Bânnè sobung omor, ghi. Bengka. Ta' nyaman mon pas èberri'-berri' bhâsa alos, ka'iyâ dâ' ka moso-mosona Ghustè Rasul ta' nyaman. Bâkto matè, ka'iyâ andi' bâkto 10 taon. Ponapa sè èkacarèta bân Ghustè Rasul adalah kebenaran. Èngghâna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, saamponna toron ayat ka'iyâ, terbukti neng è dâlem perjalanan bâkto Abu Lahab ka'iyâ ta' maso' Islam bâlâkkaddhâ. Ta' obâ, bhender, ini bukti kebenaran Al-Qur'an. Ta' lopot bhunten Al-Qur'an, bhender Al-Qur'an. Èngghâna ta' aobâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'iyâ matao sadhâjâna. Èngghâna ompamana sampèyan bân kaulâ atanya dâ' ka Ghustè Rasul, maka pastè èjâwâb. Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam acarèta, "È bâktona sèngko' lèbât neng è langngè' sè kapèng empa'." Dâlem riwayat sè laèn, neng è langngè' sè kapèng lèma'. Sèngko' rèya ngèdhing monyè sandalla Bilal bin Rabah. Monyèna sandalla malolo ghibâna orèng. Mèra sandalla malolo sè bâdâ è sorghâ sampèyan. Ka'iyâ ampon èkèdhing. Saèngghâna napa? Kakabbhiyânna sahabat ka'iyâ dâteng dâ' ka Bilal aparèng onèng, "Hani'an lakum ya Bilal." Salamet dâ' ka bâ'na, wahai Bilal. Koro bânnè sandalla malolo. Sahabat onèng ka bhâsa Arab. Padâ bân sèttong hadis, neng è dâlem sèttong hadis ka'iyâ Ghustè Rasul pernah ngastanè, pernah negghu' tanangnga sèttong orèng alako mancor bâto. Arapa ma' cè' kasarra? Jhâ' pon alako bâto sampèyan. Nèttè bâto. Ghuru manabi tanang, dhâ-bhidhâ sakonè' bân bâto. Ghâli kèya. Èastanè bân Ghustè Rasul. Ètegghu' bân Ghustè Rasul. Ma' cè' kasar. "Èngghi, ya Rasulullah. Lako kaulâ ka'iyâ mancor bâto." "Ghâbây apa?" "Èjhuwâl untuk aberri' nafakah dâ' ka ana' bân binè." Èkala' tanang ghellâ' ka'iyâ, èsèyom bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tong-sèttongnga tanang sè èsèyom, kabânnya'an nyèyom Ghustè Rasul. Nèka orèng ka'iyâ èsèyom tanang. Èangka' bân Ghustè Rasul, "Tanang rèya sè paghi' maso'a sowarghâ," ca'èpon Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ghuru bânnè tanangnga malolo. Maksoddhâ sèra? Bân rèng-orèngnga. Nèka kadhâng bâdâ orèng terma pènter. Apa ma' tanangnga malolo, Bib? Nèka bahasa, ta' pas èkacarèta'a ka kabbhi. Padâ bân Ghustè Rasul melakukan perjalanan Isra dan Mi'raj bân sandal-sandalla ca'èpon Abdullah bin Abbas. Maksoddhâ, sandal-sandalla noro', bânnè pèra' sandalla malolo. Nèka kalimat neng è dâlem ilmu hadis yang dipelajari, kemudian menunjukkan jhâ' saongghuna Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tepat. Sampè' saamponna Ghustè Rasul ka'iyâ abâli dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bilal belum pernah nyalèthong. Bilal ta' pernah rosak. Bilal pagghun negghu' dâ' ka ajhârânna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lerres Ghustè Rasul. Bahkan Ghustè Rasul adhâbu tentang asyra mubasysyirina bil jannah, 10 sahabat sè èjhâmin kalabân sorghâ. 10 sahabat ghellâ' ka'iyâ ta' nyalèthong saamponna Ghustè Rasul, dan mereka adalah penghuni-penghuni surga. Dâri ka'emma Ghustè Rasul onèng. Ponapa ka'iyâ mukjizat, Habib? Sabâgiyân nyebbhut ka'iyâ mukjizat, namun sabâgiyân menyebutkan bahwa Baginda Rasul telah melihat mereka para sahabat neng è dâlem sorghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng è parjhâlânan Isra bân Mi'raj. Mangkèn kaulâ terro atanya'a ka sampèyan. Bâ' pernah sampèyan atanya dâ' ka orèng sè acaramah. Aponapa è nalèkana Ghustè Rasul melakukan perjalanan Isra dan Mi'raj, ka'iyâ atemmo bân sabâgiyân nabbhi? Saamponna asambhâjâng neng è masjid Baitul Maqdis. Asambhâjâng bân sadhâjâna para nabbhi. Dhimèn jumlah para nabbhi 124.000. Mon bâdâ sè hafal 1000, mènta'a napa èbâghiyâ bân ghulâ ka sampèyan. Bâdâ sè hafal 1000? Bhunten, pasèra'a bhâi ngèrèng. Nah? Kaulâ alhamdulillah hafal 1025 nabbhi. Ongghuwân, Bib. Èsebbhuttaghi, nah. Enta ko' pèra' caca malolo, Bib. Èngghi nèka kacarèta. È dâlem kètab Futuhatul Makkiyah, Ibnu Arabi ka'iyâ pernah ahajji. Ahajji ampon polowan kalè. Saamponna ahajji polowan kalè, ka'iyâ terakhir mèkkèr, "Hajjina sèngko' taon rèya bân sèngko' èbâghiyâ ka sapa, yâ? Ka abâ, ka ummi la marè. Ka emba, emba lakè', emba binè' marè, dâri abâ marè, dâri ibu marè. Engko' marè ahajji, èhadiya'aghi dâ' ka Ghustè Rasul la marè, dâ' ka ghuruna sèngko' la marè, ka kabbhiyânna la marè sèngko'. Dhu karè ka sapa sèngko'? Sapa orèng sè palèng berjasa neng è dâlem odi'na sèngko'?" Èpèkkèr. Iyâ, sèngko' bâdâ polana Nabbhi Allah Adam alaihissalam. Sèngko' terro ahajjiyâ, pahalana hajji bân sèngko' èbâghiyâ ka Nabbhi Allah Adam alaihissalam. Lastarè ahajji, ka kabbhiyânna pon marè, ju'-toju' Ibnu Arabi ka'iyâ neng è dâlem kètab Futuhatul Makkiyah. Dâteng sèttong orèng, tèngghi rajâ orèng ghellâ'. "Ibnu Arabi, ahajji untuk sapa bâ'na?" "Untuk rèng towana manossa sè nyabâbbhâghi sèngko' pas bâdâ neng è dhunnya rèya." Nabbhi Adam alaihissalam. Adam sè dimma'an sè èkamaksod bân bâ'na? Èngghi Adam orèng towana manossa sadhâjâ. Oh, mon ajârâ sèngko' sè èkamaksod bân bâ'na. Sèngko' Adam sè ka-1000. Maksodda, Allah pernah menciptakan 1000 nabbhi nyamana Adam. Adam, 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 1000 la. Hafal pon, 1000 hafal sampèyan? Ghi, Bib, hafal, Bib. Karena neng dâlem riwayat èsebbhuttaghi Adam pertama sampè' Adam 1000. 1000 la. Karena pon sarè dhibi' sampèyan sè saghâmi' nabbhi kassa'. Ka'iyâ neng dâlem riwayat kadhi ka'iyâ. Sè dhâddhi partanya'anna abâ', aponapa Allah Subhanahu wa Ta'ala è nalèkana Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam mangkat nojjhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân istilah Mi'raj, manabi dâri Haram Makkah dâ' ka Baitul Maqdis ka'iyâ èsebbhut kalabân Isra. Namong dâri Baitul Maqdis kantos nojjhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala èsebbhut kalabân Mi'raj. Nèka dua istilah yang berbeda. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, è nalèkana ampon asambhâjâng bân para nabbhi, maka malaikat Jibril kemudian mengajak Baginda Rasul untuk menembus setiap lapisan langit. È langngè' pertama, Baginda Rasul mangghi'i Nabbhi Allah Adam alaihissalam. Carèta ka'iyâ bânnya' neng è dâlem kètab. Neng è langngè' sè kapèng duwâ', sèra? Sèra? Nabbhi Isa. Kapèng tello'? Nabbhi Yusuf. Kapèng empa'? Idris alaihissalam. Kapèng lèma'? Musa. Kapèng ennem? Wah, ta' sempat noro' bân Ghustè Rasul bâktona ka'iyâ. Bâdâ sè nyebbhuttaghi Nabbhi Allah Harun. Sampè' ka sè kapèng pètto' Nabbhi Allah Ibrahim. Bâ' pernah sampèyan atanya, "Aponapa ma' nabbhi-nabbhi ka'iyâ, Habib? Ma' ta' nabbhi sè laèn?" Sobung nabbhi laèn napa, Bib? Ma' pas nabbhi-nabbhi ka'iyâ sè èsebbhut neng è dâlem riwayat. Nah, malem mangkèn ka'iyâ kaulâ acarèta, ma' pas nabbhi-nabbhi ka'iyâ. Ma' Nabbhi Allah Adam alaihissalam. Ma' Nabbhi Allah Isa alaihissalam. Ma' Nabbhi Yusuf alaihissalam. Sampè' ka nabbhi terakhir, Nabbhi Ibrahim alaihissalam. Siap nèka ngèdingngaghi? Tong-sèttong nèka. Pè' sobbhu. Empèyan tobu kaulâ. Cè' pèra' ngèdingngaghi, nyamanan ngèdingngaghi katèmbhâng acaca itu. Ghi palèng bhuntennan dhâggi' ambu neng è sèttong langngè', maskè abâ' ta' dâpa', pon poko' onèng carètana. Dâlem riwayat èkacarèta, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam neng è langngè' partama mangghi'i Nabi Allah Adam alaihissalam. Aponapa sabâb? Ca'èpon ulama nyebbhuttaghi karna Nabi Allah Adam ka'iyâ lambâ' è nalèkana atobhât dâ' ka Allah Ta'ala angghuy asmana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lambâ' è nalèkana akabin Nabi Allah Adam angghuy asmana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manossa ka'iyâ ollè paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnya'. Ngèrèng oladhâghi Nabi Allah Adam. È nalèkana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon èbâdhi Nabi Allah Adam alaihissalam. Ghi' bhuru marè èkaghâbây ka'iyâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Allah Adam ka'iyâ odi', partama kalè sèngko' ngabâs. Fi qawaimil arsy, neng è tiap tiang-tiangnga aras atolès, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Akal pon bâdâ. Sapa Muhammad rèya? Mengapa namanya bersama dengan nama Allah? Tanto bânnè manossa sambhârângan. Tanto manossa molja. Èngghâna Nabi Allah Adam alaihissalam è bâktona ampon odi' neng è dâlem sowarghâ, sadhâjâna èparèng bân Allah Ta'ala. Fasilitas bâdâ, dhâ'ârân bâdâ, ènoman bâdâ, tempat istirahat bâdâ, kakabbhiyânna bâdâ. Rata-rata manossa ka'iyâ è bâktona odi' neng è dhunnya padâ bân Nabi Allah Adam, tarètan. Ponapa sè terro èsarèya? Fasilitas. Kodhu andi'. Engko' kodhu andi' bengko. Engko' kodhu andi' penghasilan, èngghâna engko' bân kalowarghâna sèngko' bisa ngakan, bisa ngènom. Bisa mellè. Bisa apa sè èkaterro bân sèngko' èbelli. Èngghi ta' èngghi? Mon sampèyan ngoca' ta' padâ, tako' bânnè ana'na Nabi Allah Adam alaihissalam. Pas noro'a teori Darwin, enten dina, ma' Darwin kadhibi'. Tanto abâ' andi' parasaan padâ bân Nabi Allah Adam alaihissalam. È bâktona bân Allah Ta'ala ècokopè sadhâjâna neng è dâlem sowarghâ. Ampon, Nabi Allah Adam nèka biyasa ajhâlân. Manabi ajhâlân, ka'iyâ malaèkat, manabi Nabi Allah Adam lèbât, ka'iyâ saling berbisik satu dengan yang lain. Curiga Nabi Allah Adam. "Ya Rabb, aponapa malaèkat ka'iyâ bilâ kaulâ lèbât?" Padâ. Acaca lèrè on-laon sakanca'an. "Ponapa sè èkamaksod, ya Allah?" Allah Subhanahu wa Ta'ala atanya dâ' ka sala sèttong malaèkat. Arapa Adam rèya ma' pèra' bâdâ neng è sowarghâ, hanya menikmati fasilitas yang ada, apa ta' tertarik kalabân sè laènna? Èabâs. Nabi Allah Adam ka'iyâ ngabâs. Malaèkat mon andi' èlmo, ka'iyâ bânnya' pangèkot, tarètan. Manossa mon andi' èlmo jhughân bânnya' sè noro'. Èngghâna Nabi Allah Adam nèka atanya, "Ya Allah, aponapa malaèkat ka'iyâ ma' èkalebur bân ca-kancana sè laèn?" Jârèya karna èlmo, wahai Adam. Sajjhâghâ ka'iyâ Nabi Allah Adam èajhâri bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa 'allamal Adama asma." Èberri' tao. Saamponna èberri' tao, maka malaèkat-malaèkat sè ta' tao bânnya' ajhâr dâ' ka Nabi Allah Adam alaihissalam. Akhèrra, kakabbhi malaèkat bânnya' sè ajhâr. Nabi Adam ingin memiliki keilmuan, ingin menjadi orang yang pertama. Èngghâna neng è sowarghâ ka'iyâ, tadâ' kagiatan mon ta' Nabi Allah Adam sè amolaè. Sampèyan bân kaulâ ta' terro dhâddhiyâ orèng sè nomor duwâ'. Pastè terro sè nomor sèttong. Terro jhâjhâ'â, terro palèng molja, terro sadhâjâna. Mon sampèyan na' potona Adam, padâ bân Nabi Allah Adam alaihissalam. Bhunten, Bib, kaulâ ta' terro padâ bân ka'iyâ. Ah, sènga' bânnè ana'na Nabi Adam, ghi. Karna ka'iyâ padâ pangaterro. Pangaterro sè ta' kèra pegghâ', pangaterro sè bâdâ neng è manossa, padâ bân ka'iyâ. Èngghâna Nabi Allah Adam ka'iyâ sampè' sèttong bâkto. Bilâ Nabi Allah Adam alaihissalam ka'iyâ ajhâlân, malaèkat ka'iyâ sadhâjâna bâdâ neng è bingkèngnga Nabi Allah Adam, bâdâ è budi. Semuanya menghormati. Sampè' sèttong bâkto Nabi Allah Adam alaihissalam ka'iyâ mangghi'i dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sèttong raksa, sèttong rassa. È ka'imma Nabi Allah Adam nèka apangrasa kadhibi'. Adhu, maskè la bâdâ fasilitas, maskè menjadi orang nomor satu. Ta' nyaman sowarghâ, padahal bâdâ sadhâjâ nèka. Apa sè aghâbây sèngko' bingong rè? Sèngko' ta' andi' kanca. È Èkaghâbây bân Allah Ta'ala Sayyidah Hawa. Dâlem riwayat èsebbhuttaghi, ca'èpon ètegghu'â Sayyidah Hawa ka'iyâ. Ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bâh, jhâ' mèn ghu'-tegghu'ân. Jârèya kodhu èbâjâr kaadâ' mahar." "Wa ma mahruha ya Rabb?" Ponapa maharra, ya Allah? "An tusalliya ala habibi Muhammad." Ashalawat bâ'na dâ' ka Muhammad. Neng è dâlem riwayat, neng è dâlem kètab I'anatut Thalibin, èsebbhuttaghi, "Alf marrah an tusalliya ala habibi Muhammadin, alf marrah fi nafasin wahid." 1000 kalè neng è dâlem satarè'an nafas. Kellar sampèyan. Pokok bânnè shalawat sè bâk lanjhâng, Bib. Tatabâng. Kèng bânnè soro maca shalawat tibbil qulub, Bib. Taghâr 1000 kalè ta' anyabâ. Mangkat sampèyan bân kaulâ jelas. Ta' kèra ta' mangkat, apa. Lanjhâng polè. Sabâb ka'iyâ, neng è dâlem riwayat ka'iyâ, Nabi Allah Adam mendapatkan Ummuna Hawa kalabân shalawat dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bânnya'na kaotama'an sè èabâs, sè èoladhi bân Nabi Allah Adam ka'iyâ, aghâbây penasaran dâ' ka Nabi Adam alaihissalam. Sampè' sèttong bâkto, Nabi Allah Adam ka'iyâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai Adam, apa sè èkaterro bân bâ'na?" "Ya Allah, kaulâ terro ngoladhâna'a rèng-orèng saellana kaulâ." Maka pas èabâs tong-sèttong. Yang ditunjukkan oleh Allah setiap para nabi. Sampè' è nalèkana neng è dâlem riwayat hadis èsebbhuttaghi, begitu dâpa' dâ' ka Nabi Allah Daud alaihissalam, omorra ka'iyâ èbâghi ka Nabi Allah Daud alaihissalam. 50 taon sè èparèngaghi. Dhimèn Nabi Allah Adam alaihissalam bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon ètantowaghi omorra 1000 taon. È bâktona acarèta dâ' ka Nabi Allah Adam, Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Saellana bâ'na, wahai Adam, bâdâ nabbhi," yakni Nabi Allah Sith alaihissalam. "Kadhiyâ pasèra, ya Rabb?" Salèrana. Èpanangalè'è bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Saellana Sith, bâdâ Nabi Allah Nuh." "Kadhi pasèra, ya Allah?" Salèrana. Èpanangalè'è sadhâjâ. Padahal maksoddhâ dâri Nabi Allah Adam alaihissalam ka'iyâ terro onènga sè ka'emma'an sè asmana Muhammad ka'iyâ. Kantos dâpa' ka Ghustè Rasul, ka'iyâ èpabit-abit bân Nabi Allah Adam alaihissalam. "Ya Rabb, asabâb ka'iyâ sampèyan ajunan, ya Allah, madhâddhi sadhâjâna alam semesta. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak." Mon ta' karna bâ'na, wahai Muhammad, sèngko' ta' aghâbây alam semesta. Ya Rabb, akadhiyâ ka'iyâ sè èsebbhut Muhammad, sè kaulâ atawassul kalabân nyamana saèngghâna taobhât kaulâ ètarèma, saèngghâna maharra kaulâ ètarèma, saèngghâna sadhâjâna kaulâ ètarèma karna sabâb ka'iyâ. Iyâ, wahai Adam. Panjang dialog Nabi Allah Adam, lanjhâng carètana Nabi Allah Adam ka'iyâ semata-mata terro ngoladhâna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta' puas Nabi Allah Adam, amonajat ka Allah Ta'ala, "Ya Rabb, sabellunna kaulâ abâli dâ' ka Panjhennengngan paghi', sabellunna manossa ka'iyâ èsabâ' neng è kennengnganna masing-masing, èdhini kaulâ ka'iyâ untuk tapangghi sareng Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Karna pangaterro ka'iyâ bân Allah Ta'ala, Nabi Allah Adam èsabâ' neng è langngè' partama tapangghi dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Polana kerrong. Polana kerrong. Èngghâna sabâb ka'iyâ, karna kerrongnga ka'iyâ èpangghi'i bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sampèyan bân kaulâ mon terro èpangghi'âna Ghustè Rasul, pakerrong kaadâ'. Mon ta' kerrong, bilâ sampèyan sè èdâtengngana? Ta' andi' kerrong, ta' andi' napa. Bâdâ napa Ghustè Rasul sè èdâtengnga ka sampèyan bân kaulâ mon sampèyan ta' andi' rasa kerrong sama sakalè? Sabâb ka'iyâ, sabâ' rasa kerrongnga sampèyan. Pola neng è dhunnya abâ' ta' tapangghi. Namong è nalèkana neng è dhâlem barzah, abâ' ka'iyâ bisa tapangghi dâ' ka Ghustè Rasul. Pamangghiyânna abâ' bân Ghustè Rasul, sala sèttong tandhâ abâ' ka'iyâ ngaropa'aghi orèng sè ontong paghi' è nalèkana abâli dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È kapèng duwâ', neng è langngè' sè kapèng duwâ', Allah Subhanahu wa Ta'ala meletakkan Nabi Allah Isa alaihissalam. Ponapa sabâbbhâ, Habib? Ma' pas Nabi Allah Isa sè èsabâ' neng è langngè' sè kapèng duwâ'? Èngghi. Kaulâ ta' acarèta'a Nabi Allah Isa dâri adâ' sampè' èangka' ka langngè', bhunten. Kaulâ acarèta'a napa sabâb. Neng è dâlem surat As-Saff, Allah acarèta dâ' ka Nabbhi Allah Isa. "Wa idh qala Isa ibnu Maryama ya bani Israila, inni rasulullahi ilaikum, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurati, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Ropana asmana Ghustè Rasul neng è dâlem kètab Injil, ka'iyâ Ahmad. Dâri carèta neng è dâlem surat Saff kita yang mengetahuinya. Asmana Ghustè Rasul ka'iyâ Ahmad. Bâdâ sè nyebbhut Ahmad ka'iyâ è langngè', Muhammad ka'iyâ neng è bhumè. Bânnya'na riwayat. È bâktona nè'-sakonè', Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'iyâ acarèta tentang baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka'iyâ menjadi pertanyaan besar dâ' ka Nabbhi Allah Isa alaihissalam. Allah acarèta dâ' ka Nabbhi Allah Isa tentang kaotama'an sè èkaandi' bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. "Bâ'na, wahai Isa, sè bân engko' pagghi'," ca'èpon Allah Ta'ala, "èpadhâddhiyâ orèng yang akan Aku hidupkan kembali, bertanggung jawab atas apa yang dilakukan oleh umatmu." Dhimèn tong-settongnga ommat sè madhâddhi nabbhina ka'iyâ Pangèran dhâddhi Nabbhi Allah Isa ka'iyâ andi' tugas ta' marè, tarètan. Kadhi ponapa mamarè, Bib? Bâ' pagghi' kodhu kalowar polè. Akhèr jhâman kodhu paloros. Mon ta' endâ' mereka kassa', neng è dâlem riwayat èpakon èpatè'è. Akhèr jhâman pagghi'. Akhèr jhâman. Hadirin para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah. È bâktona èkacarèta tentang baginda Rasul neng è dâlem Injil. Nabbhi Allah Isa ka'iyâ serèngkali ju'-toju' kadhibi'ân molar. "Ya Rabb, ongghu sampèyan ka'iyâ, ajunan ka'iyâ, ya Rabb, madhâddhi sèttong makhluk sè anyama Muhammad, saèngghâna manabi èkacarèta tentang sifatnya. Ajunan acarèta dâ' ka abdhina neng è dâlem Injil tentang Muhammad, tentang Ahmad, èngghâna aghâbây kaulâ ka'iyâ. Sobung pangaterro kaulâ bâdâ neng è dhunnya ka'iyâ, salaèn terro mangghiyânna'a nabbhi sè terakhir ka'iyâ." Cè' terrona kaulâ. Cè' terrona tapangghiyâ dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ponapa ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Bâ'na nabbhi dhibi', andi' ommat dhibi', bân sèngko' tidak mengizinkan engkau untuk berjumpa di muka bumi ini. Namong sèttong bâkto bâ'na bân sèngko' èpatemmowa bân sèngko', karna jârèya pasabbhâr bâ'na, karna budi arè bâ'na bhâkal tapangghi. Bhâkal tatemmo bâ'na bân baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Dhimèn neng è dâlem sèttong riwayat, Sayyidina Salman ka'iyâ èsebbhut sebagai wasi. Wasi ka'iyâ adalah orang yang menyampaikan ajaran yang sebelumnya yang masih belum tercampur dengan ajaran-ajaran yang salah. Sayyidina Salman melakukan perjalanan dari kampong ka kampong mencari kebenaran. Lambâ' Sayyidina Salman ka'iyâ ajâgâ apoy abadi. Aghâmana abâna Majusi. Manabi neng è dâlem Islam, Majusi. Manabi neng è dâlem sejarah sebelum Islam, èsebbhut ajarannya adalah Zoroaster. Namong Sayyidina Salman ka'iyâ ta' pernah nyembâ apoy. Abâna èngghi. Abâna ulama'na, ulama' Majusi. Ulama', sè artèyaghi ulama'-ulama' padâ bân jhâman mangkèn ka'iyâ. Pekerjaannya menjaga api abadi. Èjâgâ apoy, ka'iyâ ta' ollè matè. Ta' ollè matè sama sekali. È bâktona Salman ampon siap. Salman sudah menginjak usia dewasa. Salman ka'iyâ èpakon bân abâna. "Salman, jâgâ Pangèran." Bâdâ Pangèran mènta jâgâ. Bâjâna abâ' sè èjâgâ bân jâgâ Pangèranna sè nga' matè. Ka'iyâ Sayyidina Salman lako acaca neng è dâlem akal ka'iyâ sè acaca. "Pangèran apa rèya? Ma' engko' sè soro ajâgâ. Sè la engko' sè ajâgâ, engko' soro nyembâ." Lakar Pangèran sè lemah. Pangèran bârâmma padâ bân rèya? Neng-enneng Sayyidina Salman ka'iyâ pèra' èsoro ajâgâ, èngghi ajâgâ. Èjâb ta' èjâb, matè ma' la matè. Ca'èpon Sè Salman. Sampè' sèttong bâkto è nalèkana ajhâlân, entar ka kennengnganna Pangèranna ka'iyâ. Ini Pangèranna andi' kennengngan, Pangèranna èjâgâ. Nèka lèbât neng è sèttong kampong, bânnya' orèng Nasrani. Èabâs. Ibâdâna ghi' bhâghus, ta' sala ghi' ibâdâna. Èabâs. Lebur ongghu ibâdâna orèng Nasrani rèya. Bâdâ sojuddhâ dâ' ka Pangèran. Èajhâri. Èajhâri bân Salman. Salman lebih tertarik ka Nasrani. Maso' dâ' ka Nasrani, ajaran yang masih baik. Ulama'na, ulama Nasrani ghellâ' ka'iyâ, ampo ngala' zakat. Ampo ngala' zakat. Dhâddhi neng è dhâlem Nasrani bâdâ zakat, Habib? Èngghi, bâdâ zakat. Banyak kesamaan ajaran Nasrani bân kita. Bahkan sambhâjângnga mereka padâ bân kita, lèma bâkto jhughân. Hanya saja, bit-abit, bit-abit, karè saminggu sakalèyan. Pèra' neng è arè Minggu malolo. Bâ ghi' bhâghus, ka'iyâ. Sè kaum muslimin nèka bâdâ sataon sakalèyan bâdâ, tarètan. Sara ghâllu ka'iyâ. Jum'adân ta' kajum'adân, powasa ta' powasa, mon atellas noro' atellas. Pèra' sataon sakalèyan. Sènga', jhâ' lebbi sara dhâri Nasrani sampèyan bân kaulâ. Jhâ' ra-sara ghâllu. La ka'iyâ Sayyidina Salman onèng. Ghuruna ka'iyâ, orèng sè èkaghuru dhâri Nasrani ka'iyâ, manabi bâdâ zakat, èkala'. Sakonè' èpakarè onto' kaum muslimin, lebbina èsabâ', lebbi bânnya' onto' abâ'na. Èabâs pèra' bân Sayyidina Salman. Ta' bhender kèyaè rè. Ghi mon kèyaè bhâsa lambâ'. Jhâ' tersinggung nèka bhâsa lambâ', jhâ' bhâsa lambâ'. Samponna para', tèbâ ajhâl. Dâ' ka ghuruna ghellâ' ka'iyâ èsebbhut, "Salman, sèngko' bânnè rèng bhâghus. Salman, sèngko' bânnè rèng teppa'. Kèng pèra' sèngko' andi' lebbi, lebbina èlmo sakonè', sèngko' bânnya' tao tentang Injil. Èngghâna sèngko' dijadikan panduman bân rèng-orèng. Tapè engko' palèng ta' bisa buru lako ngala' zakat. Atobhât engko' ka Pangèran." Mon engko' matè dhâggi', Cong, bâ'na entar ka orèng laèn polè. Wa' ta' kanca, tang kanca rowa lebbi alèm dhâri sèngko', lebbi zuhud, lebbi bhâghus, entarè. Karena tidak tersisa ajaran Nasrani yang masih benar kecuali engkau belajar kepadanya. Sobung omor ghuruna, pinda ka ghuru sè laèn. Begitu dâpa' dâ' ka ghuru ka'iyâ, luar biasa ghuru ka'iyâ. Èajhâri ongghu. Dhimèn ghuru ka'iyâ luar biasa neng è dhâlem adidik Salman. Èpakennal dâ' ka Injil, "Bâsaghi Salman. Sifat-sifatta nabbhi neng è akhèr jhâman." Ya, baca, baca, baca. Manabi abâ' maca neng è dhâlem Al-Qur'an, sifatta Ghustè Rasul ka'iyâ èkacarèta samporna neng è dhâlem kètab-kètab sè tapongkor. Sampè' èsebbhuttaghi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," neng è dhâlem Al-Qur'an, "Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Kennal dâ' ka Muhammad, padâ bân kennal dâ' ka ana'na dhibi'. Sampèyan pastè kennal luar biasa ka ana'na sampèyan bhâng-sèbhâng. Kaulâ enga' ka ana' kaulâ ka'iyâ. Tèlala'an bâdâ è kamma onèng kaulâ. Tanto, karna sampèyan bân arè onèng. Bânnè pèra' ana'na malolo sampèyan sè kennal. Kabinè onèng kaulâ, Bib, bâdâ tèlala'an è kamma onèng kabbhi kaulâ, Bib. Jhâ' bân arè sè lè'-palè'. Onèng sadhâjâna. "Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Mereka mengenal baginda Rasul sama dengan mereka mengenal anak-anak mereka sendiri. Lengkap èkacarèta. Ta' korang sèttonga, ta' korang. Èkacarèta. Bhâghus ghuruna ka'iyâ, namong ta' abit. Sabellunna matadâ' omor, Salman ka'iyâ diwasiatkan, "Terakhir, bâ'na entar ka kancana sèngko'." Ka'iyâ dhâri Syam, dhâri Damaskus, pinda dâ' ka sèttong negeri nyamana Mosul. Dhâri Mosul, ka'iyâ pinda polè dâ' ka sèttong kampong neng è daerah Syam. Tepatnya, mon mangkèn ka'iyâ di negeri Siria. Pinda dâ' ka ghuru sè terakhir. Ghuru sè terakhir ka'iyâ nyebbhuttaghi, "Wahai Salman, sèngko' rèya ngabâs semma' bâktona nabbhi terakhir akhir jhâman rèya bhâkal kalowar." Dhâri tandhâ-tandhâ sè bâdâ neng è dhâlem Injil, sè bâdâ neng è dhâlem Taurat, èbâca ka kabbhina bân sèngko', semma' ongghu bâktona la kalowar. Sabâb jârèya, perhatikan baik-baik. Budi arè, wahai Salman, bâ'na kodhu noro' ajhârânna Nabbhi sè terakhir jârèya. Èngghi, Ghuru. Saamponna ka'iyâ, sabellun masobung omor polè, mangkana èkoca' wasi, karena ia menerima ajaran kebenaran terakhir dari ajaran-ajaran agama yang sebelumnya. Ca'èpon ghuruna sè terakhir, "Wahai Salman, sèngko' ngabâs, bânnè takdirra sèngko' onto' atemmo bân Nabbhi sè neng è akhèr jhâman. Namong sèngko' ngabâs, bâ'na bhâkal dhâddhiyâ sala sèttong pangèkoddhâ Muhammad." Karna neng è dhâlem Al-Qur'an jhughân èkacarèta sahabat-sahabaddhâ Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. È antarana èsebbhuttaghi, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Ka'iyâ sifat dhâri sifatta sahabat. Mon èabâs, ka'iyâ pada dirinya nampa' tandhâ-tandhâ Orèng sè asojud dâ' ka Allah Ta'ala, orèng sè ta'at. Enten bânnè pèra' nèkana malolo sè celleng, bânnè, tarètan. Ca'èpon Sayyidina Ali bin Abi Thalib pernah nyebbhuttaghi, para pengikut baginda Rasul diceritakan di dalam kitab-kitab yang sebelumnya, è dâlem Taurat, è dâlem Injil, èkacarèta. Kabânnya'an matana bâko', korang tèdung. Mon tagher ta' mella' sakalè, bânnya' tèdung, ghâi. Bibirra kerrèng, bânnya' apowasa. Tabu'na kelpes. Endâ' sè lempo, ghi. Ros-koros sadhâjâ sahabatta Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebbhuttaghi sahabat sè lempo sè kamma. Ghi pajhât ta' onèng, Bib. Èngghi lakar bânnya' sè apowasa. Neng dâlem riwayat bânnya' sè apowasa. Tabu' kènè', bibir kerrèng, mata bâko'. Simahum fi wujuhihim, nampak pada wajah mereka. Pocet karena korang tèdung, malem bânnya' aibâdâ dâ' ka Allah Ta'ala. Tong-bitong sampèyan. Berarti sahabat Ghustè Rasul rè pocet polana korang tèdung. Mata taghâr bâko', bibir taghâr kerrèng, tabu' bânnya' ta'. Sampèyan biyasana pèra' ngala' sunnah sè man-nyaman bân kaulâ, kan èngghi? Dhimèn ca'èpon, Bib, Ghustè Rasul nèka adhâ'âr dâging ambi', Bib. Iyâ. Bilâ teppa' ka bhâdhughân nyaman sih, kan, kan. Ca'èpon sunnana Ghustè Rasul nèka, Bib, araji lebbi dâri tong, Bib. Mangala' sè nyaman malolo. Bâdâ sèttong kètab ètolès kaè, Sunanul Mansiyah. Sunnah-sunnah yang dilupakan. Maksodda, Habib, èngghi sunnah sè ta' pernah èkacaca bân manossa. Dâlem riwayat, Ghustè Rasul nèka pernah lapar 2 bulân, nèka sunnah. Ah, ta' parcajâ. Jhâ' sadhâjâna dâri Ghustè Rasul nèka sunnah. Mangkana bâdâ sèttong kètab ka'iyâ, acarèta ka'iyâ, Sunanul Mansiyah. Ngorangè tèdung, sunnana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adhu, mon nambâi tèdung, Bib, tadâ', ta' padâ. Ta' ngakan sampè' 2 bulân. Adhâ'âr neng è dâlem saarè, pèra' biyasana aèng potè malolo. Pernah 2 arè Ghustè Rasul tadâ' sè èdhâ'âr ka'iyâ pèra' aèng potè. Sunnah, Bib? Sunnah. Bâ' coba lè sakalè. Puh, kaulâ andi' emma, Bib, andi' nèka, Bib. Nèka jhâ' rèng biyasa maso' bânnya'. Pas pèra' èberri'i aèng, emma ta' kèra ta' emma. Lha ka'iyâ sunanul mansiyah, sunnah-sunnah yang dilupakan oleh manusia. Mon cocok ka hèbâr, wuh, sunnah. Ca'èpon Ghustè Rasul manabi adhâ'âr ka'iyâ ghânjhil, Bib. 101 ghânjhil, tarètan. Mon pèra' kènè korma. Bânnya' ka'iyâ bânnè sakonè'. Dâlem riwayat ka'iyâ èpènta ghânjhil, karna lakar sunnah, tapè bânnè dâlem jumlah sè bânnya', sacokobbhâ. Mon taghâr sampè' 101 sè èdhâ'âr kakabbhi èngghi laèn, Banyak sunnah-sunnah yang dilupakan dari baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Enga', jhâ' acarèta nyamanna malolo. Sè ta' nyaman jhughân kacarèta. Sunanul Mansiyah juga harus kita bicarakan. Rasulullah pernah sampè' nyabâ' bâto. Sènga', aghânjhil tabu' bân bâto ka'iyâ sunnah. Sè abâ' èghânjhil polana kennyang ghâllu ka'iyâ. Mon sè Ghustè Rasul lakar lapar. Nèka sunanul mansiyah. Sunnah-sunnah yang dilupakan oleh umat baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Maka Sayyidina Salman ka'iyâ dâpa' ka ghuru sè terakhir ghellâ', èkacarèta sadhâjâna sifat-sifat baginda Rasul secara jelas, secara gamblang, saèngghâna ta' kèra sala Sayyidina Salman. Ca'èpon ghuru sè terakhir ka'iyâ, "Salman, bâdâ polè sèttong parkara sè èpadâpa'a dâ' ka bâ'na bân sèngko'. Ta' jhâu dâri kennengnganna kita rèya. Dâri kennengnganna bâ'na ajhâr dâ' ka sèngko' la ta' jhâu. Arèya bâdâ sèttong ghunong. Ada beberapa bukit yang ada. È jâdiyâ bâdâ sèttong pertapa suci. Orèng lebur atapa. Arèya kalowar pèra' sataon sakalèyan, Salman." "Èngghi, Ghuru." "Coba sabellunna bâ'na nyarè nabbhi sè terakhir, bâ'na tatemmo kaadâ' ka pertapa suci jârèya. Tanya'aghi tentang nabbhi neng è akhèr jhâman dâ' ka orèng jârèya." "Èngghi, Ghuru." Ghuru ka'iyâ sobung omor, mangkat Sayyidina Salman mangghi'i dâ' ka orèng sè atapa ghellâ' ka'iyâ. Ca'èpon mon toron sataon sakalèyan. Sè la bâriyâ è bâktona malem. Dhimèn orèng-orèng sè pernah acarèta, ca'èpon Sayyidina Salman. Ka'iyâ manabi toron dâri bukit yang tinggi, Ka'iyâ mon toron ka bâbâ, ka'iyâ ta' ètangalè ceppet, bhunten. Biyasa. Maskè ajhâlân, ka'iyâ toron. Maskè ajhâlân toron, orèngnga ta' ètangalè ajhâlân ceppet. Mon sampèyan bân kaulâ dâri tèngghi ka bâbâ. Lakar santa' polana berrâ' ka bâbâ. Nèka bhunten. Èdhântè' bân Sayyidina Salman. Ca'èpon ghuruna, jârèya biyasana kalowar sataon sakalèyan. Engko' la bâbârâmpa bulân adhântè' ta' kalowar orèng jârèya. Akarè bâbârâmpa bulân è adâ', saellana ghuruna sobung omor, ka'iyâ Salman dâteng. Ongghuwân ta' abit. È dâlem riwayat èkacarèta, bâdâ sè ngoca' samènggu, bâdâ sè ngoca' ta' dâpa' samènggu, orèng ghellâ' ka'iyâ toron. Èdhântè', èabâs bân sèngko'. Obu' lanjhâng sampè' marè ka bâu. Mowa salèra, ca'na sè Sayyidina Salman. Nèka carètana Sayyidina Salman dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salèra ka'iyâ, ya Rasulullah. Adhi-kadhiyâ obu'na becca, lako becca obu'na ghellâ' ka'iyâ, tapè ta' angghuy pembasah. Ta' angghuy pomade. Ana' mangkèn bânnya' mellè pomade sè èpaabit, efek basah. Bhunten, nèka asli, acora' becca terros. Manabi salèra ka'issa' bersinar, tapè akadhiyâ amènnya'. Tolangnga pèpè ka'iyâ ètangalè'è. Tolangnga pèpè ètangalè'è. Bhunten ta' lempo, orèngnga biyasa. Ka koros jhâu lebbi semma' èkatèmbhâng ka biyasa. Toron ka'iyâ Rasulullah dâri attas, namong ta' padâ bân orèng sè ru-kaburu toron, padâ bân bâ'-abâ'ân biyasana toron, bhunten. Santai ka'iyâ toron. Bâdâ orèng andi' panyakè', panyakè' kolè' ka'iyâ. Ècapo' karbâyânna jubbâna, bârâs nyakalèyan. Sataon sakalèyan sè toron ka'iyâ. Ta' mangghi'i manossa. Biyân bân sakaulâ, mon atapa'a jhughân, tapè poko' bâdâ wifi-na, Bib. Iyâ. Ta' kèra atapa sampèyan bân kaulâ bâdâ wifi ka'iyâ. Ka'iyâ anè, ca'èpon Sayyidina Salman. Bâdâ rèng buta dâteng, èastanè bân orèng ghellâ' ka'iyâ èosap, mella'. Orèng andi' panyakè' kolè', cem-macemma panyakè' kolè', èseddhing bârâs, bârâs, bârâs kakabbhiyanna dalam waktu yang singkat. Sakejjhâ' ka'iyâ pèra'. Lakar bânnya' orèng sè adhânte' sè aobât dâ' ka orèng ghellâ' ka'iyâ. Biyasana adhânte' abulânan. Ètandhâi, bilâ mangkèn marè kalowar, èbitong. Beberapa purnama lagi, berikutnya dia akan keluar. Sataon sakalèyan toronna. Dâpa' ka giliranna kaulâ, pas èabâs kaulâ. Abit sè ngabâs kaulâ. Apa parlona bâ'na, wahai na'-kana' ngodâ, dâ' ka sèngko'? Bhunten, kaulâ pèra' bâdâ sè ètanya'aghina ka panjhennengngan. Bâdâ sè ètanya'aghina. Kaulâ, ya Rasulullah, atanya dâ' ka partapa ghellâ' ka'iyâ. Kadhi ponapa tangghâbhânna panjhennengngan dâ' ka nabbhi sè akan muncul di akhir zaman? Orèng ghellâ' ka'iyâ nondhu'. Kaulâ ngabâs. Butiran-butiran air matanya bagaikan permata. Molar orèng ka'iyâ. Ongghu mon ta' karna Allah Ta'ala yang melarangku untuk menjumpainya, niscaya sèngko' la bâdâ neng è sebelah kanannya. Tidak akan aku pindah, tidak akan pernah aku tinggalkan ia untuk berperang sendirian. Demi Allah, èjâgâ'â bân sèngko' kalabân nyabâna sèngko'. Nabbhi yang akan muncul di akhir zaman, arèya la semma' bâktona. Kataowè, tandhâ-tandhâna la muncul semuanya. Dan kali ini, Nabi ini sudah muncul di kota Makkah dan sebentar lagi ia akan hijrah ke kota Madinah. Èsebbhuttaghi lengkap bân partapa ghellâ' ka'iyâ. Bâ'na tao, wahai pemuda, saandhâna sèngko' bisa atemmo bân Nabbhi neng è akhir zaman jârèya, sèngko' terro masangngaghina sandal. Demi Allah, masang sandal neng è sokona Nabbhi terakhir, yâ, ngoropa'aghi kautamaan sè lakar èarep bân sèngko' molaè lambâ' mola sè la. Orèng ghellâ' ka'iyâ terro masangngaghina sandal dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Neng è dâlem riwayat sè laèn èsebbhuttaghi, sèngko' pèra' terro dhâddhiyâ orèng sè bisa masang sapatuna. Nalè'è talè sapatuna, pèrak sèngko'. Jârèya sè èarep bân sèngko'. Bârâmpa kalè sèngko' mènta ka Allah Ta'ala agar dijadikan umatnya. Allah tidak mengijabahiku. Allah tidak memberikan kesempatan kepadaku. Demi Allah, ompamana rasa kerrong rèya ètotta', ongghu bhâkal possa' rasa cintana sèngko' memenuhi antarana langngè' bân bhumè. Namong sèngko' ta' èadhinaghi bân Allah Ta'ala. Rasa kerrong rèya luar biasa, padahal engko' ta' jauh dari tempat di mana Nabi yang terakhir ini diutus. Ca'èpon partapa ka'iyâ. Mèsem Ghustè Rasul. "Salman, Tao bâ'na sapa jârèya? Bhunten, ya Rasulullah. Tarètanna sèngko', Isa Al-Masih. Ropana toron lambâ' pon, tarètan. Bânnè nyar-anyar. Bân sampèyan èsongghu ongghâ pas ta' toron polè. Toron lambâ' la. Kèng èrep bân Allah Ta'ala èngghâna manossa ta' ngabâs. Manossa ta' bisa ngabâs kalabân mata kasat. Salman sè tapangghi dâ' ka rèng-orèng sè negghu' ajaran dâri ajaran Nabi Allah Isa, sampai pada akhirnya ia berjumpa dengan Nabi Allah Isa. Maka kemudian, karena inilah ada sebutan baginda Rasul, "Salman minna min ahlil bait." Karena Salman negghu' ajaran kebenaran yang berasal dari ajaran yang berasal dari ajaran Nabi Allah Isa alaihissalam. Ropana sè èpangghi'i bân Sayyidina Salman ka'iyâ Nabi Allah Isa alaihissalam. Kalowar ampon, Bib. Lambâ' bânnè nyar-anyaran. Jhâmanna Ghustè Rasul pon bâdâ. Namong ta' ollè èdin dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb ka'iyâ, kerrongnga Nabi Allah Isa dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam dibayar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân tapangghi neng è langngè' sè kapèng, oh, polana kerrong jhughân, Bib. Èngghi, jhâ' sala sampèyan. Bânnè pas kateppa'an atemmo bân Nabbhi Adam, kateppa'an atemmo. Karna neng è dâlem hadis ta' èkoca' kateppa'an, tarètan. Sudah direncanakan oleh Allah. Allah sudah menimbang rasa rindu mereka. Allah tahu persis sapa sè ongghu-ongghu lebur dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam yang memiliki takaran cinta yang luar biasa dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Enga' sampèyan. Sè èarep bân para nabbhi tapangghi dâ' ka Ghustè Rasul, è nalèkana Ghustè Rasul ghi' bâdâ neng è alam dhunnya. Èngghâna Nabbhi Allah Isa adalah orang yang mendapatkan kemuliaan ini. Enga' sè molja Nabbhi Allah Isa. Polana tapangghi dâ' ka Ghustè Rasul. Jhâ' sala sampèyan. Bânnè pas Ghustè Rasul sè molja polana tatemmo bân Nabbhi Allah Isa. Jhâ' lik-bâlik. Ampo lopot sampèyan. Ampo bhâsana jhâ' lik-bâlik. Nabbhi Allah Isa mendapatkan kemuliaan kalabân tapangghi dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam neng è dâlem parjhâlânanèpon neng è malem Isra dan Mi'raj. Langngè' sè nomor duwâ' marè pon. Ghân caca, Bib. Èngghi, nyampe la acarèta'an nèka. Mon èsoro ajhâlân ongghu, kamma sè bisa bâ'-abâ'ân nèka. Mon ta' kèng paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, palèng bhuntenna abâ' andi' rasa kerrong jhughân, padâ bân para nabbhi dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. È langngè' sè kapèng empa', è langngè' kapèng tello'. Tello', ghi? Kapèng tello'. Nabbhi Allah Yusuf alaihissalam. Woh. Nèka nabbhi sè palèng ghântheng, èngghi. Di zamannya sebelum Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam èutus. Dhimèn Nabbhi Allah Yusuf nèka è bâktona èkacarèta jhâ' abâ'na palèng ghântheng. Nèka bingong jhughân. Dhu sèngko' pas ngabâsa sapa? Mon sè laèn padâ jhubâ' kakabbhi. Kan èngghi. Sampè' para penyair nyebbhuttaghi tentang Nabbhi Allah Yusuf. Seolah-olah Allah, nèka seolah-olah, bahasa syair, jhâ' bisa ambiyâghi nèka. Nèka pas èsala'aghi kaulâ. Nèka pèra' syair, nyamana orèng bi-talebbi nèka. Seolah-olah Allah membuat Nabi Allah Yusuf parlo ka bâkto, èokèr ongghu, jhâ'. Sakèng bhâghussa, èokèr, bhâghus, sa. Mon sè bâ'-abâ'ân poko' dhâddhi, tarètan. Ompamana cètha'an, kè sampon poko' marè, yâ. La pasaran robâ. Mon sè Nabi Allah Yusuf nèka, ongghu samporna. Sampèyan mon ta' parcajâ, akaca sampèyan. Sampèyan bân kaulâ mon akaca kan, kasakan. Puh. Sènga' alès bâk tebbel sakonè'. Shah Rukh Khan ko'. Kan èngghi, la ko' bâdâ sè korang. Dhu, ma' nga' rèya èlong rèya. Sènga' bâk mancong sakonè' bhâi. Korang malolo. Sampèyan bân kaulâ la ko' korang. Nabi Allah Yusuf ka'iyâ dhâddhi okoran, dhâddhi kaca, tarètan. Maksoddhâ, dhâddhi bilâ pon ngabâs ka Nabi Yusuf ka'iyâ, pas terros todus dhibi' ka'iyâ. Adhu. Todus. Nabi Allah Yusuf ta' andi' kaca. Apa napa sabâb? Adâ' orèng sè padâ bân Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Ollè bâk samporna pangataowanna abâ' tentang Nabi Allah Yusuf sampèyan. È dâlem riwayat èkacarèta, Nabi Allah Yusuf ka'iyâ sakèng ghântengnga, aghâbây majhâdi'na sè anyama Ummu Hanun. Ummu Hanun ka'iyâ tarètan dâri Nabi Allah Ya'qub. Ana' putri dâri Nabi Allah Ishaq otabâ Isra'il. Tong bâkto, Nabi Allah Ya'kub ka'iyâ èajhâk kakabbhi, na'-ana'na èajhâk kakabbhi. Dâlem riwayat sanapa orèng? 11. Satarètan kèsa. Èghibâ kakabbhi ka'iyâ. Dâri empa' orèng rajhi, tarètan. Dâri empa' orèng binè'. Mangkana mon nabbhi ka'iyâ kodhu samporna dâlem sadhâjâna. Kamma bâdâ nabbhi binèna coma sèttong? Sebbhuttaghi ka kaulâ. Nabbhi palèng bânnya' rajina sèra? Ta' onèng, Bib. Nabbhi Sulaiman. Rato. È jhâmanna. Bân tadâ' bâtes, ta' padâ bân abâ'. Èbâtessè. Poko' rato-rato lambâ' kassa' bânnya' binèna. Bâca sampèyan neng dâlem sejarah. Sampè' rato Cèna, sè èkoca' Kaisar, Kaisar. Jhâman lambâ' Kaisar. Ka'iyâ andi' 1000 kamar. Sè èyessè'è rèng binè', rèng binè' sè paraban kakabbhi. 1000. Coba bayangaghi sampèyan. Bilâ sè angghuy calana ka'iyâ? Mènta 1000 ka'iyâ bilâ kamma calana? Jhâ' rèng saarè nèka pèra' 300 lebbi, 360 arè. Saarè 360 arè. Nèka andi' 1000. Berarti mon ajhâlân dâri kamar pertama, saarè-saarè, 3 bulân buru abâli ka sè adâ' nèka. Kan èngghi, ghu sempat sè angghuy calana mon padâ bân ka'iyâ. Bânnya'. Nabi Allah Yusuf alaihissalam nèka andi' majhâdhi' binè' nyamana Ummu Hanun. Èajhâk sadhâjâna sareng Nabi Allah Ya'kub, èajhâk. 11 satarètan Nabi Allah Yusuf èghibâ sadhâjâ. Pertama kali ajhâlân dâri jhâu, Ummu Hanun ka'iyâ ngabâs. "La'alla hadzal ghulam an-nabi." Cora' na'-kana' sè ghântheng rèya bhâkal dhâddhiyâ nabbhi. Buh, ma' pas onèng, Habib. Ummu Hanun ka'iyâ putri dari seorang nabi. Jhâ' sala'aghi sampèyan. Bânnè bâbinè'-bâbinè' sè èajhâr bân orèng biyasa. Ana' seorang nabi. Saèngghâna andi' kalebbiyân. È nalèkana èajhâk acaca, ètes ka'iyâ Nabi Allah Yusuf. Èajhâk acaca, setiap kalimat-kalimat, padahal omor ka'iyâ ghi' ta' dewasa. Setiap kalimat-kalimatnya adalah hikmah. Luar biasa. Salèra ghântheng, apa sè èkacaca bhâghus, lengkap sadhâjâna. Ummu Hanun tergila-gila. Majhâdhi'na ka'iyâ luar biasa, ta' terro apèsa'a sèngko' bân Yusuf. Èngghâna neng è dâlem riwayat èkacarèta, è bâktona mereka mau pulang, Nabi Allah Yakub sareng rajhi-rajhina ka'iyâ palèmana sadhâjâ, ka'iyâ Ummu Hanun nyellok dâ' ka Nabi Allah Yusuf. "Yusuf," dâ'enna', èghibâ ka kamar. Èngala'aghi sabbu'na Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Dhimèn Nabi Allah Ibrahim ka'iyâ bân Allah Ta'ala èparèngè kalambhi dâri sowarghâ. È bâktona èobbhâr bân Namrud, kalambhina ka'iyâ taobbhâr, èngghâna ta' andi' kalambhi, Jibril toron aparèng kalambhi, kalambhi ka'iyâ dâri sowarghâna Allah Ta'ala. Kalambhi ka'iyâ paghi' diwariskan kepada setiap para nabi, kantos dâ' ka Nabi Allah Isa alaihissalam. Nèka èwarissaghi. Manabi neng è dâlem tradisi tasawuf, ka'iyâ èsebbhut kalabân talbis. Onèng talbis. Biyasana ghuru ka'iyâ aparèng kalambhi, èparèngè jubah sampèyan. Èpangangghuy jubbana, ka'iyâ talbis nyamana. Ka'iyâ kabiyasaan para nabi yang kemudian dihidupkan oleh mereka para ulama bân para bâli-bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è dâlem tarekat èkoca' talbis. Kalambhi ka'iyâ bân Nabi Allah Ibrahim diwariskan kepada putranya yang bernama Ishak. Jhughâna Nabi Allah Ibrahim èparèngè tongket ka'iyâ èkala' dâri buwâ'ân sowarghâ. Bâdâ nyamana dhibi'. Ka'iyâ sè èpadhâddhi tongkeddhâ Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Tongket ka'iyâ jhughân sè èangghuy bân Nabi Allah Musa untuk membelah lautan. Bânnè kaju jhârân, tarètan. Pas karbâ dhibi', poko'na tongket nèka, Bib, poko' nèka, poko' nèka. Sè ajhuwâl kaoka, ca'èpon ka'issa' kaoka, Bib, anona, Bib. Ampon, jhâ' bâlâi, ka'iyâ kabungka'an sowarghâ dâ' nyaman neng dhunnya, ka'iyâ. Jhâ' èakalè bân sampèyan bân kaulâ. Dhâddhi tadâ', èparèngè tongket, èparèngè kalambhi, èparèngè sabbu'. Ummu Hanun ka'iyâ nyellok ka Nabi Allah Yusuf. "Dâ' enna', wahai Yusuf." Pas èpamaso' dâ' ka tabu'na Nabi Allah Yusuf. Begitu èangghuy sabbu' nèka langsung eppas, ta'. Padahal ghi' na'-kana'. Ca'èpon kalambhi ka'iyâ, mon èangghuy bân orèng biyasa, ka'iyâ kadhâng kakènè'an. Ta' pas, mon bânnè nabbhi sè ngangghuy. Tapè mon nabbhi sè ngangghuy, ka'iyâ langsung pas kalambhi ka'iyâ, teppa' sèpa'. Karna è dâlem riwayat, jasadda para nabbhi ka'iyâ sadhâjâna padâ. Kalambhi, tongkat, sabbu'. Sabbu' ka'iyâ sè èparèngaghi dâ' ka Nabbhi Allah Yusuf, saamponna ka'iyâ kalambhina ka'iyâ èangka' ètotopè sabbu'na ghellâ' ka'iyâ. Palèman Nabbhi Allah Yakub, rèng-cerrèngan Ummu Hanun. "Malèng, malèng, malèng!" Ca'èpon sè Nabbhi Allah Yakub, "Cè' tegana bâ'na. Ana'na sèngko' èkoca' malèng." "Tadâ', sèngko' ta' ngajhâr nè-bânnèyan ka ana'na sèngko'." "Enjâ'. Èlang sabbu'na kakè kita, yakni Nabbhi Allah Ibrahim alaihissalam. Bâdâ sè ngala' è antarana bâ'na jârèya kakabbhiyânna." Padâ lè-tolèyan kakabbhi satarètanan ka'iyâ. Tadâ', èabâs tadâ'. Èparèksanè tong-sèttong bân Ummu Hanun. Pertama dâri sè wa'-towa'an, sè nomor duwâ', nomor tello', nomor, sampè' sabellumma Binyamin, Nabbhi Allah Yusuf alaihissalam. Ètegghu' bâdâ. "Arèya, bâ'na Yusuf sè ngala'." Nèka èkacarèta. Mon pajhât Binyamin jârèya ngèco', padâ bân tarètanna lambâ' sè ngèco'. È dâlem Al-Qur'an diabadikan carèta ka'iyâ. Sènga' adâ' nabbhi ka'iyâ malèng, tarètan. Kèng Ummu Hanun ka'iyâ menuduh seperti ini, bâdâ maksodda napa? Ollè Nabbhi Allah Yusuf ka'iyâ ta' palèman. Èngghâna ètanya'aghi, "Bârâmma hokomma Nabbhi Allah Ibrahim lambâ' andi' hokom dhibi'? Mon bâdâ orèng ngèco', arèya kodhu neng-enneng bân orèng sè andi' bhârâng sè èkèco' sataon abiddhâ." Kèng terro neng-ennengnga bân Nabbhi Allah Yusuf alaihissalam. Sampèyan maca. Ajellassaghi tafsir, teppa'na ngajhâr kètab tafsir. Ongghu Binyamin jârèya ngèco', padâ bân tarètanna lambâ' pernah ngèco'. Dhâddhi, bâdâ nabbhi sè pernah ngèco', tarètan. Sènga' lopot acaca sampèyan. Paonèng ka carètana, tako' lopot sampèyan. Dâ' carètana nabbhi malèng, tarètan. Nabbhi ka'iyâ ma'sum, terpelihara dari perbuatan dosa. Ta' kèra ghâbây dhusa. È dâlem Al-Qur'an nèka carèta, Bib, Nabbhi Yusuf nèka pernah bur-lèburân bân Zulaiha. Mangkèn ta' marè carèta ghulâ. Ma' pès ngartè'è karebbhâ dhibi' nèka, sènga' lopot ngartè'è para nabbhi sampèyan. Karna neng è dâlem kayakinan kita, Ahlus Sunnah wal Jamaah, adâ' nabbhi padâ bân ka'iyâ. Dâ' sè lopot nabbhi ka'iyâ sadhâjâna bimbingan Allah. Ompamana nabbhi ka'iyâ bisa lopot, bisa sala, èngghi ta' kèra ètotop kanabbhiyân. Bhâkal bâdâ nabbhi dâri bâr-bringin, bâdâ nabbhi dâri kennengngan laèn, palèng bânnya' nèka nabbhi. Bisa lebbi dâri 124.000 manabi tadâ' katantowan padâ bân ka'iyâ ghellâ'. Hadirin, hadirat, ikhwan, akhwat sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Èngghâna sabâb ka'iyâ Ummu Hanun tergila-gila kepada Nabi Allah Yusuf, terro neng-ennengnga, terro ngèdinga setiap perkataannya. Majâdi'in dhibi' ka'iyâ. Èngghâna dhâggi' neng è dâlem Al-Qur'an sampèyan nemmonè ongghuna Yusuf la ngèco' sabellumma Binyamin ka'iyâ ngèco'. Napa sè èkalako bân Nabi Allah Yusuf? Adalah untuk menahan saudaranya Binyamin, saèngghâna èsabâ' takaran emmas neng è dâlem gandum yang dimiliki oleh Binyamin. Nèka carètana. Dhâddhi ta' ngèco' ghi. Nabi Allah Yusuf ta' ngèco'. Ghântheng talèbât luar biasa Nabi Allah Yusuf, tidak memiliki kekurangan. Sampè' sèttong bâkto, tapèsa Nabi Allah Yusuf ka'iyâ. Dâlem carèta, bâdâ sèttong rèng binè' sè anyama Zulaikha. Bâbinè' ka'iyâ raddhin talèbât luar biasa salèrana. Èlamar bân rato-rato sè bâdâ di sekitar dari kerajaan. Kakabbhiyânna dâteng. Semuanya meminang. Kakabbhiyânna terro alamar. Kakabbhiyânna nyambi hadiah sè luar biasa. Namong ètola' tong-sèttong. Patah hati kakabbhi ka'iyâ ratona. Bukan, napa, Sayyidah Zulaikha nèka luar biasa. Salèrana raddhin talèbât. Napa polè è nalèkana ka'iyâ? Rèng bâbinè' lambâ'. Ana'na rèng soghi. Putri dari sebuah kerajaan. Raddhin talèbât luar biasa. Sampè' sèra sè ta' acaca tentang kecantikan Zulaikha. Hampir semuanya berbicara tentang kecantikan Zulaikha. Dâteng tong-sèttong sè alamar dâ' ka Sayyidah Zulaikha. Tadâ' sè ètarèma, sèttongnga tadâ'. Kakabbhiyânna bangsawan, rèng soghi, semuanya merasa sedih. Ana'-ana'na rato sedih, rato-rato sè ta' andi' permaisuri melamar juga merasa kecewa. Tadâ' dâ' sè ètarèma. Zulaikha è nalèkana omor 18 sampai pada puncak kejayaan kecantikannya. Wuh, bur-lèburrâ robo. Ta' dumadiyân, teppa'na asarèn. Tatèdung sakejjhâ', sajjhegghâ ka'iyâ, sabellunna ka'iyâ linca. Pènonè na'-kana' binè' ghi' ngodâ ghi. Luar biasa kan tèngkana ka'issa'. Manabi neng è dâlem syi'ir èghâmbhârrâghi padâ bân budhu'na kèdhâng alonca' ka bârâ' ka tèmor, lincah, senyum merekah, bâh, kakabbhiyânna bhâghus. Tapè saamponna amèmpè, pas meddhât neng-enneng kadhibi', ta' acaca'an. Sè abâ posang, sènga' la bâdâ sè alamar rèya ta' narèma. Pas èbudul rèya dhâddhina rèya, pas neng-enneng padâ bân rèya. Pas ghupek rèya. Ètanya'aghi, "Arapa bâ'na, Bhing?" "Bhunten, Abah." "Bâh, bâdâ apa?" "Bhunten, sobung ponapa." "Jhâ' biyasana lènca bâ'na rèya, ma' pas ta' acaca?" "Ampon. Ècellok kakabbhiyanna orèng saktè, orèng alèm kakabbhiyanna ècellok, soro nambhâi. Ta' bârâs." Namong acarèta ka pembantuna ka'iyâ. Ca'èpon ka pembantuna ka'iyâ. "Sèngko' ongghuna èlang rassana sèngko' padâ bân rèya. Sèngko' amèmpè sèttong rèng lakè' ghântheng talèbât neng è dhâlem tang mèmpè. Maka kataowè, è bâktona bâdâ rassa èlebur è dhâlem atè sèngko'. Bâdâ cinta è dhâlem atèna sèngko'. Èlang kakabbhiyanna sèngko', ta' bisa lènca, kecuali engko' kodhu atemmo bân lalakè' rèya." È dhâlem mèmpè, mangghi'i sèttong salèra. Bâh, apa bâdâ nyaman? Ta' tao, sè tao pèra' engko' malolo. Kan rèpot nèka. Zulaiha jatuh cinta dâ' ka orèng sè èabâs è dhâlem mèmpè, tarètan. Bârâmma sè èkacarèta'a sè amèmpè abâ'na sampèyan? Mangkana kan aneh jhâman mangkèn ka'iyâ naghârâ ka'iyâ. Bâdâ orèng sè èpenjara'a polana mèmpèna, iyâ, lho. Kan ghi? La nèka Zulaiha ka'iyâ ta' bisa acarèta, tarètan. Lebur ka sèttong rèng lakè' sè èabâs dhâlem mèmpè. Dhu, bârâmma sèngko'? Bânnya' tarmennong, mon sè abâ ka'iyâ katako'an, sènga' la bâdâ jin sè maso', sè aghânggu rèya. Bânnè pèra' suhu, tarètan. Sè dâteng bânnè pèra' suhu. Tabib suhu, napa polè? Kakabbhiyanna dhukon, kakabbhiyanna dâteng. Tadâ', ta' mempan. Karena cinta sudah muncul neng è dhâlem atè. Tapè sayang, ta' tao ka nyamana, pèra' tao ka robâna. Nèka sara nèka. Mon bâ'-abâ'na lebur ka Ghustè Rasul, onèng ka nyamana, bâdâ sè èsebbhudhâ bân sampèyan bân kaulâ. Kan èngghi? Lebur ka sèra sampèyan? Kaulâ lebur dâ' ka Ghustè Rasul, Bib. Karena èsifati padâ bân ka'iyâ, akhlakka padâ bân ka'iyâ. Karena kenal ka sifat, saèngghâna sampèyan bân kaulâ lebur dâ' ka Ghustè Rasul, onèng ka nyamana, bâdâ sè èsebbhudhâ. Tapè ka robâna ta' onèng, Bib. Èngghi empon, paghi' budi arè pola sampèyan bân kaulâ èparèng bân Allah Ta'ala perjumpaan bersama Baginda Rasul. Mon sè Zulaiha tabâlik nèka, tarètan. Nyama ta' tao. Pèra' robâ, sè tao, pèra' abâ'na malolo. Rèng laèn tadâ' sè tao. Mangkana posang pembantuna ka'iyâ. Bâs, bârâmma, Bing? Èngghi poko'na kaulâ lebur ka lalakè' ka'iyâ. Bâ iyâ nyamana sapa sè èsebbhudhâ sapa bân sèngko' sapa jâ. Bârâmma engko' sè acarèta'a ka abâ'na bâ'na? Dhigghâl napa jhâ' carèta, poko' panjhennengngan malolo sè onèng. Iyâlah. Apa ngarep mandhâr moghâ dâtengnga polè dâlem mèmpè tanya'aghina bân ko' sapa nyamana? Ongghuwân, tèdung. Amèmpè polè. Dâteng polè rèng lakè' la. Dhu dâteng. Ètanya'aghina bân sèngko' nyamana. Ghi' ta' acaca bârâmma, pas temmo ngoca', "Iltiqa'una fi Masri." Bâ'na bhâkal atemmo bân sèngko' paghi' neng è Messer. Begitu ngoca' nyama Messer, adhu, pèrak, tarètan. Padahal bânnè nyamana orèng, nyamana kampong, kèya. Nyamana naghârâ. Pajhât orèng mon lebur padâ bân ka'iyâ, tarètan. Kan èngghi? Orèng mon lebur ka'iyâ, ompamana kaulâ carèta. Bân Dâbâsa nèka lebur, bân Dâbâsa nèka. Pas sampèyan ka'iyâ kateppa'an bâdâ orèng sè èkalebur, bâdâ bâbinè' sè èkalebur. Ngèdhing bân Dâbâsa, mèsem dhibi' sampèyan ka'iyâ. Napa polè pas teppa' nyama kampongnga sè èkoca' bân kaulâ, jhân lebur sampèyan. Puh, èkèdhingngaghi ongghu. Puh, apa yâ? Tako' teppa' sè èkacarèta ka'iyâ. Kaulâ acarèta sèttong bâbinè' ompamana, nyebbhuttaghi nyama. Nyamana padâ kèya, jhân pèrak sampèyan bân kaulâ. Kan èngghi? Ka'iyâ sè èkoca' asabiyah, èkoca' rasa lebur yang memang ada. Sampèyan entar ka Mekka bân kaulâ. Teppa' ka Mekka sampèyan. Bhâsa Indonesia sampèyan, tako' lopot pertama kan èngghi. "Dari mana, Pak?" "Indonesia." Iyâ. Ghâghâ. "Indonesia mana, Pak?" "Jawa Timur." "Sama, Pak, saya juga Jawa Timur." Molaè jhân akrab sampèyan. "Jawa Timurnya di mana, Pak?" "Jember." Ca'na sampèyan. "Loh, saya Jember juga, Pak." "Oh iya? Jembernya mana, Pak?" "Sumber Beringin." "Loh, saya Sumber Beringin, Pak." Pas padâ nèka. Padahal satatangghâ'ân ta' onèng, ta' kennal ka'iyâ. Kan bâdâ rasa lebur yang muncul karena kesamaan. Loh, è bâktona ka'iyâ nyebbhut nyamana Messer. Adhu, pèrak, bhunga, talèbât bhunga, tarètan. Messer, Messer. Sè èsebbhut Messer. Nyamana kottana ka'iyâ bânnè nyamana orèng. Messer, Messer. Ta' abit, bâdâ sèttong orèng dâteng dâri Messer melamar Zulaikha. Ta' nangghing èabâs, paham ka mèmpèna. Tarèma! ètarèma. Èboyong, Zulaiha èboyong, èghibâ molè dâ' ka Messer. Begitu dâpa' ka Messer, terro tapanggiyâ ka sè lakè', èbukka' kalambhuna bân sè lakè' èabâs. Seddhi Zulaiha. "Bâ'na sè mènta sèngko'?" "Iyâ." "Arapa?" "Seddhi, ta' acaca polè." Apa sala ngèdhing tentang Messer sèngko'? Tapè sè dâteng orèng Messer sè mènta sèngko'. Arapa ma' seddhi bâ'na? Coma lambâ' ka'iyâ bilâ pon èboyong dâri kampongnga sampè' ka kampongnga sè lakè', nèka mon abâli polè aèb. Ta' bhâghus. Ca'èpon Zulaiha, "Èkatèmbhâng sèngko' molè. Aberri' todus dâ' ka kalowarga sèngko', sèngko' ta' molèya." "Ta' pa-apa. Karna bâ'na alamar sèngko'. Kaandi' bhâdhânna sèngko' rèya, tapè mon atè sèngko' enjâ'." Nèka, iyâ. "Miliki jasadku, tidak dengan hatiku." Judulla lagu ka'iyâ. Ca'èpon sè lakè', "Ma' ngarèya bâ'na? Ma' narèma bâ'na dâ' ka lamaranna sèngko'? Karna sèngko' nyangka bâ'na rèng lakè' sè èabâs bân sèngko' dâlem mèmpèna sèngko'. Ternyata antarana langngè' bân somor." Bâbâna bân bhumè, Bib. Bhumè è attas, mon somor bâk nongngep polè ka bâbâ ka'iyâ. Jhân dâlem nèka. "Berarti bâ'na ta' lebur ka sèngko'?" "Nga' rèya la. Engko' ta' patè bânnya' caca mon ka bâ'na. Sè jelas bâ'na bânnè orèng sè èkalebur bân sèngko'. Sèngko' narèma, nyangka bâ'na orèng sè èabâs bân sèngko' dâlem mèmpè. Bâ'na ta' kèra bisa ngobâ atèna sèngko' sè la cinta dâ' ka orèng sè èabâs bân sèngko' è dâlem mèmpè. Bânnè bâ'na neng è dâlem mèmpèna sèngko' bân jhâu. Namong karna sèngko' la èlamar bân bâ'na. Èberri' sèngko' hadiah sè bânnya', mahar la èbâjâr, kakabbhiyânna la èbâjâr. Angghuy tang jasad, mon atè enjâ', ta' èbâghiyâ ka bâ'na." Sè lakè' èngghi ngoca' kèya, "Akan kululuhkan hatimu. Tunggu. Adântè' bâkto, tong bâkto bâ'na bhâkal dâteng ka sèngko', pas lebur ka sèngko' bâ'na." Ca'na sè lakè'. Ampon, tarètan. Èdântè'-dântè' bân sè lakè'. Nèka para' 30 taon. Ta' obâ. Mon pèra' sataon 2 taon bisa èdântè'. 30 taon, kè. Ta' obâ dân Zulaikha. Toju' kadhibi', èangghuy ta' èangghuy neng è bengko ghellâ' ka'iyâ. Èpatabâr ka sè lakè', sè lakè' enjâ'. Sèngko' anti. Masa' sèngko' pèra' lebur ka bhâdhânna bâ'na, bâ'na ta' lebur ka sèngko'? Enjâ'. Ta' kèra, èdântè'a bâ'na bân sèngko', sampè' bâkto acaca bâ'na pas lebur dâ' ka sèngko'. Adâ' seddhi. Dhimèn neng è dâlem riwayat èkacarèta, sè lakè'na Zulaikha ka'iyâ, napa sè èpènta bân Zulaikha èparèng. Napa sè èkaterro èparèng. Tong bâkto ajhâlân neng è pasar Messer. È nalèkana ka'iyâ, Nabi Allah Yusuf sedang diperjualbelikan neng è pasar. Rammè neng è pasar ka'iyâ. Orèng sadhâjâna ka'iyâ meddet ngabâs dâ' ka salèrana Nabi Allah Yusuf. Ghântheng talèbât ghântheng. Sabâgiyân ngoca', "Arèya bânnè manossa, arèya malaèkat." Sakèng ghânthengnga. Karna napa? È jhâman ka'iyâ tadâ' orèng padâ bân Nabi Yusuf. Mangkana palèng leburra orèng. Samponna ka'iyâ napa? Èabâs. È bâktona ngabâs orèng sadhâjâ ka'iyâ, lèbât rombonganna Zulaikha bân sè lakè'. "Lè', arèya masè bâdâ sèttong bhârâng sè lowar biyasa sè èabâs, taghâr cè' bânnya'na orèng sè akompol. Pola bhârâng rèya bhâghus. Pola bâ'na mènat?" Ta' makalowar sowara. Akabbhi' enten. Tèngghu kaadâ', pola pas bisa ngobâdhi atèna bâ'na. Mon bâ'na maksa, mara. Karna ka'iyâ rèng soghi, "Berri' jhâlân, berri' jhâlân, berri' jhâlân." Pajhâlân. Sampè' ngabâs. Ta' atolè partama Zulaikha. Begitu èabâs, na'-kana' kènè' omor 8 taon èjhuwâl neng è pasar. Èabâs robâ ka'iyâ, enga' ka sè dâlem mèmpè, tarètan. Adhu, kana'. Engko' omor la para' 40, na'-kana' rèya omor 8 taon. Ma' nga' rèya rèya. Apa ta' sala sèngko' rèya? Adhu, bârâmma sèngko' posang ka'iyâ. Partama kalè sè terro èkèdhinga bân Zulaikha ka'iyâ, sapa nyamana bâ'na? Penasaran, sapa nyamana? Toron Zulaikha atanya, "Sapa nyamana bâ'na?" Nyebbhuttaghi, "Sèngko' Yuzarsif." Bâ'na bânnè orèng Messer. Bâ'na orèng Ibrani. Katoronan Nabi Allah Ibrahim. Mon bâ'na ngoca' Yuzarsif, berarti nyamana bâ'na Yusuf dâlem bhâsana bâ'na." "Iyâ, sèngko' Yusuf dâlem bhâsa Ibrani, Yuzarsif dâlem bhâsa Messer." Yusuf, Yusuf. Atèna kapon tadâ', 30 taon ta' alajâ ka sè binè', ka sè lakè'. Sajjhegghâ onèng ka Nabbhi Allah Yusuf. Dhâ'-padâ bân orèng sè ghi' buru jatuh cinta polè, tarètan. Allah. Ma' padâ bân rèya sèngko', jâ. Atè sè lambâ' ka'issa' bilâ berdetak pèra'. Dek, dek. Begitu ngabâs Nabbhi Allah Yusuf, dek, dek, ngodâ polè. Adhu, ma' padâ bân rèya. Tapè bârâmma cacana orèng dhâggi'? Masa' sèngko' lebur ka na'-kana' sè omorra 8 taon? Apa rahasiana? Sampè' sèngko' èjhânjhi'i sèttong pertemuan, 30 taon abiddhâ sèngko' adhânte', ternyata sè èdhânte' bân sèngko' na'-kana' padâ bân rèya. Ghi' ta' bâlâi bâlâkadhân. Bârâmma? Èghibâ palèman. Zulaikha nèka mon ngabâs ka Nabbhi Allah Yusuf sè omor 8 taon, terros mèkkèr, tarètan. Bârâmma sèngko' rèya ma' pas lebur ka na'-kana' kènè'? Ta' mon lalakè' ka iyâ lebur ka na'-kana' kènè' sè ghi' kènè', iyâ buwâ kan ghi. Nèka tadâ' nèka, rèng binè' jân towa, jân towa. Lalakè' sè ngodâ ta' kèra nyarè bâbinè' towa, bhunten. Kadhâng è dâlem riwayat èghâmbhârraghi bilâ pon ngabâs dâ' ka Nabbhi Allah Yusuf, sampè' loppa ka bâkto Zulaikha. Sèngko' pon natong bâkto ngabâs ka Yusuf. Dâri pagi sampè' matarè compet. Buru sadar sèngko' jâ' matarè la petteng. Kamma bâdâ robâ padâ bân ka'iyâ kamma. Dhimèn manabi ajhâlân neng è pasar, Nabbhi Allah Yusuf begitu berjalan di pasar, terhenti aktivitas pasar. Ambu orèng neng è pasar ka'iyâ, kakabbhiyânna ngabâs ka Nabbhi Yusuf. Sampè' èlang Nabbhi Yusuf, buru. Lèbâtna sampèyan è pasar. Ta' kèra ambu orèng sè bâr-tabâr jiyâ. Napa polè robâ, pajhât robâ pasaran, lèbât è pasar, jân pasaran robâ. Ka'iyâ taghâr padâ bân ka'iyâ. Èdhânte' bân Zulaikha. È bâktona omor 18, Nabbhi Allah Yusuf ka'iyâ di puncak ketampanannya. Kejadian inilah yang kemudian terjadi. È bâktona ka'iyâ omorra Zulaikha ampon 48 taon. Mon mangkèn ka'iyâ buru dhâddhi emba, tarètan. Ghi' ta' onèng pola bâdâ sè bâk minat, maskè omor-omor padâ bân ka'iyâ kan, ghi. Nabbhi Yusuf omor 18, Zulaikha ampon para' 50 omorra. Ka'iyâ kemudian terjadi yang kemudian diabadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è dâlem surat Yusuf. "Idh hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih." Nabbhi Yusuf èjhebbâ'. Èpamaso' ka sèttong ruangan. Èbukka'. Zulaikha nèka andi' kamar, labângnga papètto', tarètan. Dâri jhâra'na labâng ka labâng. Nèka, nah, labâng nèka ka labâng nèka. Nèka jhâra'na neng è dâlem riwayat, è dâlem riwayat ka'iyâ jhâra'na 750 meter. Labâng pertama, labâng kedua. Labâng katello', dâri labâng kedua ka labâng katello', 750 meter. 750 meter. Kalè pètto'. Pètto' kalè pètto', 49. Semma' para' ka? Sanapa nèka? Para' ka 5 kilo. Kamarra. Mon mangkèn dhâddhi futsal ka'iyâ. Kan èngghi? Bân ka'iyâ setiap Nabbhi Allah Yusuf maso', kancèng. Kancèng. Tello' kancèng, empa' kancèng, lèma' kancèng, ennem kancèng. Sampè' maso' dâ' ka kamarra Zulaikha. Zulaikha è nalèkana ka'iyâ akalambhi transparan. Molaè jhubâ' pèkkèranna sampèyan bân kaulâ nèka pon. Puh, abâyangngaghi bânnèyan ka'iyâ. Nèka ompamana dâ' kabâlina Allah Ta'ala ètangalè'è, puh, pèkkèranna kotor kakabbhi dhiyâ. Jhâ' pajhât bânnè nabbhi abâ' ka'iyâ kan èngghi. Ka'iyâ dalam riwayat, angghuy kalambhi, saèngghâna bentuk tubuh kelihatan. Ampon ta' èpalanjhângnga bân kaulâ. Tako' pas tasambi dhâggi' malem ka sampèyan. Ka'iyâ Zulaikha membuka rambutnya. Padahal omor para' 50. Tapè sèra sè ta' onènga ka Zulaikha, raddhinna ka'issa' cora'na ta' èlang. Èbukka' kodhung ghellâ' ka'iyâ ètotopaghi ka patung. Todus sèngko' mon aghâbâyâ ma'siyat pas pangèranna sèngko' tao. Bâh, ètotopè salèndhâng ta' bisa nangalè'è. Ètotopè kodhung pangèranna ta' bisa nangalè'è. Mèsem Nabbhi Allah Yusuf. "Apangèran karèya bâ'na Zulaikha? Bâ'na tao pangèranna sèngko'? È dimma'a bhâi bâ'na ngalakonè kajhubâ'ân?" Maka songghuna Allah Ta'ala ngataowè. "Yusuf, Engko' ta' acaca'a Pangèran satèya. Engko' acaca'a tentang rassa sè bâdâ neng è atèna sèngko'. Bâjâ teppa'na anapso. Teppa'na anapso bân sampèyan pas èkoca' èkacarèta'aghi masalah. Nèka napso kodhu marè ghi' kaadâ'. Buru acarèta'a dhâggi'ân bilâ pon marè, kan ènggi? Teppa'na orèng anapso pas èkacarèta bân sampèyan, ta' kèra nyambhung. Ompamana nèka, sampèyan pon terro cè' terrona sè akompola bân sè binè', ènggi kan? Pas sè binè', engko' acarèta'a kaadâ', "Bo, dhâggi'ân, Lè'. Bilâ la marè buru acarèta, Lè'. Dhâggi' bilâ marè acarèta, Lè'. La ta' èjep polè engko' ka bâ'na, Lè'." Asabâb ka'iyâ. Ètotop padâ bân ka'iyâ, Nabi Allah Yusuf mengajarkan tentang ketuhanan. Nabi Allah Yusuf mengingatkan tentang satu zat sè nangalè'è è dimma'a bhâi bâ'na bâdâ, wahai Zulaikha. Tadâ'. Bilâ pon napso, bilâ pon manossa èkobâsaè napso, kan bâdâ, "Puh, kaulâ petteng ampon, Bib, teppa'na ka'iyâ." Kan petteng ongghu ta' nangalè'è ongghu, ternyata. Pon tadâ', èlabbus, èlabbus. Ta' kellar Zulaikha. È dâlem riwayat, "Idh hammat bihi wa hamma biha, laula an ra'a burhana rabbih." È dâlem riwayat, nèka bâdâ penafsiran, Zulaikha tertarik kepada Yusuf, Yusuf juga tertarik. Bâ, Nabi Yusuf bânnè tertarik aghâbâyâ ghâriyâ. Bânnè padâ bân bâ'-abâ'ân, tarètan. Ma' taghâr pètto' labâng. Labâng ta' ètotop, ta' patè jhâu dhâddhi mon sè abâ' nèka, kan ènggi? Bâsagina sampèyan mon alon-alon kassa'. Tadâ' ta' todus dân kassa'. Bânnè binèna, bânnè sèra, èentarè. Nyaman ka'iyâ. Padahal orèng lèbât ka kabbhi nèka. Nèka Nabi Allah Yusuf sè aghâbâyâ ma'siyat taghâr jhâu. Zulaikha sè aghâbâyâ ma'siyat taghâr jhâu. Nèka ta' endâ' Nabi Allah Yusuf. È dâlem riwayat sè laèn, Nabi Allah Yusuf ka'iyâ meletakkan tangannya, ècekkel, èpatè'ana. "Laula an ra'a burhana rabbih." Mon ta' kèng karna ngoladhi ka buktè-buktèna Allah Ta'ala, tako' matè'è, ghâgghâr ka parkara sè ta' èpakèngèng dâ' ka para nabbhi, èocol bân Nabi Allah Yusuf. Labâng pas tabukka' dhibi', buru. Wah, ma' buru, Bib. Wah, rogi ka'iyâ. Ènggi karna sampèyan bân kaulâ bânnè nabbhi, tarètan. Mon sampèyan bân kaulâ, marè pon. Ta' osa notop labâng dhâddhi. Kan ènggi. Buru Nabi Allah Yusuf. Tabukka' labâng. Labâng kapètto', ennem, lèma', empa', tello'. Sampè' labâng terakhir. Dâpa' labâng terakhir, tabukka' sè lakè', tarètan. Zulaikha sempat narèk dâ' kalambhina Nabi Allah Yusuf pas bâdâ è budi. Zulaikha langsung asinetron, karna bâbinè'an kan pajhât serrèng ngabâs sinetron, kan, ghi? "Wahai lakèna sèngko', apa sè èkalakowa bân bâ'na dâ' ka lalakè' sè padâ bân rèya? Sè la èobu, pas aghâbâyâ parkara sè dhusa dâ' ka sèngko'. Parkara sè èharamaghi, ta' ollè. Aèb èkalakowa ka sèngko', padahal sèngko' embu'na." Sè nèka, bâbinè' nèka sampèyan bilâ padâ sora fitna. Jhâ' ngoca' sampèyan, "Mon kaulâ kellar, Bib, èpakadâ padâ ka'iyâ." Ambu, Al-Qur'an ka'iyâ nyebbhuttaghi, "Inna kaidahunna azim." Allah Ta'ala sè nyebbhut ka'iyâ. Ghudhâ'ânna bâbinè' rajâ. Pasèpa'è imamma sampèyan, parajâi. Papadâ bân radial sampèyan. Mon ècapo' bâbinè', adâ' aghulu' sampèyan. Allah Ta'ala nyebbhut, "Inna kaidahunna azim." Jhâ' atentangan bân dhâbuna Allah Ta'ala. Tadâ', bânnya' orèng tabâlâccar polana bâbinè'. Nèka para nabbhi èghudhâ padâ bân ka'iyâ. Dhimèn akompol para ulama. Orèng-orèng alim kakabbhiyân. Mon bâ'na dihadapkan kepada permasalahan Nabi Allah Yusuf alaihissalam, èghudhâ bân sèttong rèng binè', bârâmma? Ulama pertama ètanya'aghi. "Sèngko' akan bertahan semampunya sèngko', sèngghâna sèngko' ta' ghâgghâr ka ma'siyat." Bânnya' alasan-alasan sè èajuwâghi. Bâdâ sèttong neng-enneng, tarètan. Ponapa ca'na ka'iyâ? Ghâbây apa bâ'na atanya pasal arèya? Jhâ' la Allah Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Inna kaidahunna azim." Ambu, patebbhellè bâ'na imamana. Jubbâna pèttong lapès, mon la ècapo' bâbinè' rèya. Mangkana majhâu, pajhâu dâri fitna ka'iyâ, tarètan. Mon enten, ampon papartajâ sampèyan. Apalè? Berrâ', karna Allah Ta'ala dhibi' sè adhâbu, "Inna kaidahunna azim." Pas ta' partajâ ka dhâbuna Allah Ta'ala sampèyan. Atantanganna sampèyan ka dhâbuna Allah Ta'ala nèka? Ampon, partajâ sampèyan. Apalè? Korang imamana, korang jubbâna sampèyan. Mon ècapo' bâbinè'an ka'iyâ ghi. Ampon, jhâ' atantangan, bân jhâ' mènta ujian padâ bân ka'iyâ. Ta' kèra lolos sampèyan bân kaulâ. Partajâ ta' kèra lolos. Napa polè pajhât bânnè nabbhi sampèyan bân kaulâ. È bâktona tapangghi padâ bân ka'iyâ. Tapangghi padâ bân ka'iyâ. Maka sè lakè' ka'iyâ curiga. Namong rèng lakè' nèka andi' akal sè sehat. Ta' kèra. È dimma Yusuf jhâ' dhâ-ngodâ padâ bân rèya? Neng dâlem atèna ka iyâ. Karna tako' nyinggung Zulaikha kèya nèka. Nèka ghi' tako' kèya karna andi' rassa lebur dâ' ka. Nèka amonyè du kalè, pon. Bâtessa ghi. Adâ' pon itu. Nah? Terros-terros bârâmma. Wah, kita angin. Dinah pamarèya sakonè'. Ghân langngè' nomer tello' ghi. Empa', lèma', ennem, insyaallah 10 taon sè bhâkal dâteng. È ka iyâ pas diabadikan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sè lakè' ka iyâ bimbang, maka bâdâ na'-kana' bhâbhâji', è nalèkana ka iyâ pas yantuk bil hikmah, yantuk bil Qur'an, diabadikan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è dâlem Al-Qur'an. "In kana qamisuhu qudda min qubulin." Tadâ'. "Fasadaqat fahuwa minal kadzibin." Ompamana kalambhina Yusuf jârèya bheddhâ neng è adâ', bhender Zulaikha, berarti Yusuf sè lècèk. "Wa in kana qamisuhu qudda min duburin." Mon bheddhâ neng è budi, sè lècèk sè bâbinè' bân Yusuf ngalopa'aghi orèng sè jujur. Èabâs kalambhina ka iyâ bân sè lakè', kalambhina Yusuf bheddhâ è budi, gitu. Mon sè kaulâ bân sampèyan, adâ' budi. Jhâ' rèng padâ rè'-tarè'an. Nèka Nabi Yusuf. Dibenarkan oleh Allah, dibenarkan dengan mukjizat, dibenarkan kalabân sèttong hujjah sè luar biasa. Saellana ka iyâ agak majâu. Namong carèta ka iyâ, carèta tentang Nabi Allah Yusuf èganggu bân Zulaikha, orèng Messer tao kakabbhi, ternyata. Mon è pasar ka'issa'. Masa' rèng soghi padâ bân Zulaikha, raddhin padâ bân Zulaikha, lebur ka budhâ'na. Jhâman lambâ' budhâ' nèka biyasana tadâ' sè ghântheng, tarètan. Nèka amma bâdâ budhâ' ghântheng padâ bân Nabi Yusuf. Biyasana celleng, bâddheng, jhubâ'. Napa polè? Sènga' ghi, jhâ' tersinggung mon bâdâ sè padâ. Pokok jhubâ'na pon, adâ', dâ' padâna. Dhâddhi cerita yang beredar, ka iyâ, bhidhâ. Sakè' atè Zulaikha. Bâbinè' nèka ompamana èfitnah, pas lopot carètana ka iyâ. Buh, ta' tarèma. Arèya kodhu è-cross check, yâ. Mangkana sampè' bâdâ kabhâr dhibi' ka, namanya TV-TV ka'issa'. Benar atau tidak? Cross check terlebih dahulu. Sampè' ka tayanganna TV-na cross check. Èpabhendher apa ta' èbhendher? Padahal padâ fitnana, ghi. Ampon. Onjhâng bâbinè'-bâbinè' kakabbhi sè bâdâ neng è Messer. Bangsawan-bangsawan sè soghi, sè raddhin, sè ta' raddhin ta' osa. Nèka sè pèlè sè raddhin. Ompamana nilai ka iyâ palèng tèngghi 10, sè èonjhâng ka iyâ pèra' sè sanga' bân sè 100. Mon sè laèn tadâ'. Mon bâbinè'an kanja, dâ' maso'. Nèka bânnè pèra' soghi, ana'na rato. Orèng-orèng sè luar biasa, dâteng kakabbhiyânna. Dalam riwayat èkacarèta, bânnya'na rèng binè' ka iyâ bâdâ 700-an. 700 orèng bâbinè'. Èpadâteng kakabbhiyânna. Namong mon ompamana carèta neng è dâlem Al-Qur'an, pètto', pètto', ka'issa' maksudnya adalah jumlah yang banyak. Pètto' langngè', pètto' bhumè, nèka maksudnya bânnya'na lapisan langngè'. Tafsir tentang pètto'-pètto' ka'issa', jhâ' catet, jhâ' bellè nèka pètto'-pètto' pas lagghu'na mesti bellè, pas sampèyan. Manabi isyaratul Qur'an, ka iyâ biyasana ma'nana bânnya'. Nèka padâteng kakabbhiyân. Pas èberri' buwâ'-buwâ'ân. Manabi neng è dâlem riwayat, bâdâ sèttong ulama nyebbhuttaghi, ka iyâ buahnya adalah utruj. Mon mangkèn ka iyâ buah plum. Dâ'-padâ'â bân apel ka'issa' rajâna. Èberri' tong-sèttong. Èberri' laddhing tajhem, talèbât tajhem. Berri' tong-sèttong. Marè ka iyâ Nabbhi Allah Yusuf èberri' kalambhi palèng saè. Nabbhi Allah Yusuf akalambhiyâ bân sarombân orèng pagghun lebur. Nèka pas èberri' kalambhi sè luar biasa. Bhâghussa kalambhi jhâman ka iyâ. Berhiaskan berbagai macam perhiasan neng è pakèyan Nabbhi Allah Yusuf. Sè la pon bhâghus kalambhina, orèngnga bhâghus, kakabbhiyânna bhâghus. Pas èpalèbât è adâ'na bâbinè'-bâbinè' ka iyâ. Kakabbhiyânna ngabâs. Ponapa ca'èpon Al-Qur'an? "Wa qatta'na aydiyahunna." Ketthok. Dalam riwayat, nèka bâdâ tolangnga, nèka kakabbhiyânna ta' èghâressa. Empèyan mon abhuktèyaghi empèyan ghântheng ta' ghântheng, lèbât è adâ'na bâbinè' angghuy jhârum bhâi, soro nèka. Mon ta' acerrèng bâbinè' ghellâ' ka'è ghântheng sampèyan. Nèka tolang. Krek. Potong, potong, sakè', tantona sakè'. Namong ka'iyâ sambi ngabâs ka Nabbhi Yusuf, ta' èghâressa. Èghâlghâl ka'iyâ, tolang. Sampè' potong kakabbhiyân. Sampè' rèng binè' sè bâdâ neng è Messer è jhâman ka'iyâ, tadâ' bâbinè' sè raddhin neng è jhâmanna ka'iyâ, è jhâman Messer ka'iyâ, kecuali ta' andi' ghârighi' nèkan, tadâ'. Dhâddhi, mon akabin bân bâbinè' neng è jhâman ka'iyâ tadâ' ghârighi'na, berarti maso' sè nominasi ka'iyâ. Maso' ka sè raddhin. Mon ghi' bâdâ, oh, ta' maso'. È dâlem riwayat padâ bân ka'iyâ sampè'. Samponna ka'iyâ Zulaikha atanya, "Bâ'na sè pèra' bisa acaca, abâssaghi, ngetthok tanangnga bâ'na kakabbhiyânna ta' andi' rassa ngabâs ngarè. Bâ'na buru sakalèyan ngabâs. Engko' bân arè. Ta' ghilâ'â bârâmma sèngko'. Bân arè sè èsebbhut bân engko' Yusuf, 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 Yusuf. Polana sèngko' apangarap ollè Yusuf budi arè dhâddhi andi'na sèngko'." Sampè' abiddhâ 40 taon samponna ka'iyâ. Omorra Zulaikha sampè' 80 lebbi ampon. Nabbhi Yusuf maso' ka omor 40 è nalèkana ka'iyâ, Nabbhi Allah Yusuf telah diangkat sebagai nabi dan rasul è nalèkana ka'iyâ. Jhân samporna, jhân mapan Nabbhi Allah Yusuf ka'iyâ luar biasa. È dâlem riwayat Nabbhi Allah Yusuf sedikit pun ta' pernah atolè dâ' ka Zulaikha, ta' atolè sama sakalè. Anapa polana? Ghântengnga orèng. Èngghân ta' bisa akaca ka rèng laèn. Rèng laèn sè akaca ka Nabbhi Yusuf. Dhâddhi orèng nèka mon ngabâs Nabbhi Yusuf pas todus. Adhu. Kala ngo'. Nabbhi Yusuf dhibi' tadâ' ta' andi' kaca. Ka'iyâ istilana kaulâ. Ta' andi' kaca. Karena napa? Tidak memiliki yang sebanding dengan Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Sampè' Zulaikha ka'iyâ biyasa ma'-masemma' dâ' ka Nabbhi Allah Yusuf sambi èkèdingngaghi. Èkeddhung ka'issa' èkèdingngaghi. Bilâ èdhing-kèdingngaghi, Yusuf rè lako nyebbhut nyamana Allah, Allah, Allah. Sapa Allah? Tiap kali ka'iyâ èkèdingngaghi, Allah. Ya Rabb, ya Allah. Serrona Nabbhi Allah Yusuf è bâktona malem èkèdingngaghi, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Zulaikha èparèngè hidayah bân Allah Ta'ala. Pas nyebbhut, "Rassana sè èsebbhut bân Nabbhi Yusuf rèya èkaghilâ bân Yusuf." Kèrana Yusuf ghilâ ka Allah Ta'ala. Sapa Allah rèya? Pola kalabân nyebbhut nyamana, sèngko' pas bisa lebur ka Allah Ta'ala, èngghâna Yusuf pas ghilâ ka sèngko' dhigghâ'ân budi arè. Oh, ka'iyâ pas nemmo hidayah. Sajjhâgghâ ka'iyâ, sè lambâ' mola dzikir ka'iyâ, "Yusuf, Yusuf, Yusuf," èghântè. Allah, Allah, Allah. Jhân nè'mat, jhân nè'mat, jhân nyaman, ta' nyebbhut nyama sè laèn. Maka Sayyidah Zulaikha kemudian apangrasa, bilâ nyebbhut nyamana Allah, hadir sebuah ketenangan è dâlem atè. Sajjhâgghâ ka'iyâ ta' pernah nolè ka Yusuf polè. Ka Nabbhi Yusuf, bânnè nyamana Yusuf ka'iyâ. Tadâ'. Bahkan kali ini, Nabbhi Yusuf sè lako alèrèk ka Zulaikha. Zulaikha. Tapè omor pon 80. Nyai ka'iyâ pon teppo. Dhâddhi sajjhâgghâ nyebbhut asmana Allah Ta'ala ka'iyâ ampon. Zulaikha mampu menghilangkan rasa cinta sè ampon apolowan taon sè bâdâ neng è dâlem atè. Èlang. Èsebbhut nyamana Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlang Nabbhi Allah Yusuf, tidak lagi dikenang. Tong bâkto, toron parènta dâ' ka Nabbhi Allah Yusuf untuk melamar Zulaikha. Omorra Zulaikha è nalèkana ka'iyâ pon para' 90 taon. Hah. Ka'iyâ ompamana terjadi jhâman mangkèn, viral, tarètan. Akabin bân orèng omor 80. Dâteng. Nabbhi Allah Yusuf dâteng dâ' ka Sayyidah Zulaikha. "Wahai Zulaikha, ongghuna sèngko' èparènta'aghi bân Allah Ta'ala untuk melamarmu." Mèsem Zulaikha. "Sènga'a panjhennengngan ka'iyâ dâteng è nalèkana omorra kaulâ ghi' ngodâ, rassana kaulâ narèma. Tapè mon mangkèn, bhunten. Sajjhâgghâ kaulâ kennal dâ' ka sèttong nyama. Bilâ èsebbhut bân kaulâ hadir katennangan. Bilâ èsebbhut bân kaulâ, ta' patè emba kaulâ ka manossa sè laèn. Ta' parduli kaulâ. Kaulâ pèra' terro tapangghiyâ dâ' ka dzat sè sanantiyasa èsebbhut nyamana bân kaulâ. Mon laèn kaulâ ampon ta' èjhep. Mon lambâ' kaulâ lakar ghilâ ka panjhennengngan, mangkèn bhunten." Zulaikha, nyama sè èsebbhut bân bâ'na jârèya pangèranna sèngko' bân pangèranna bâ'na. Maka rèya toron parènta dâri Allah Ta'ala untuk sèngko' akabin bân bâ'na. Mèsem Zulaikha. Sobung pon, ta' èjhep kaulâ pon. Ta' patè semangat padâ bân lambâ' polè. Bhunten, bhunten, kaulâ ta' kasokan. Bân kaulâ ampon seppo, kaulâ tao diri. Bhunten, ngèrèng, manabi bâdâ sè cocokan sè lebbi ngodâ ngèrèng ka panjhennengngan. Ta' endâ'. Saamponna èjellassaghi, jhâ' ka'iyâ parèntana Allah Ta'ala, setelah dijelaskan sejelas-jelasnya, Sayyidah Zulaikha Mon pajhât parèntana Allah Ta'ala, sèngko' tundhu' bân ta'at dâ' ka parèntana Allah Ta'ala. Kaya dâlem carèta, Zulaikha èpatoju' bân Nabbhi Yusuf, pas èngala'aghi salendhâng, ètotopè Zulaikha kalabân salendhâng, pas terros asambhâjâng du raka'at Nabbhi Allah Yusuf, kaya monajat ka Allah Ta'ala. Pas èsèngkep. Abâli ka omor 18 taon. Kaulâ sampè' mangkèn nyarèya. Ta' nemmo kaulâ nèka. Sènga' nemmo. Pakompol pon nyai-nyai ka'anjâ, pangodâ'â kabbhi bân kaulâ. Nèka abâli. Nangès Zulaikha. Molar Sayyidah Zulaikha. Buru onèng ka ta'wil mèmpè, jhâ' songghuna abâ'na è nalèkana akabina bân Nabbhi Allah Yusuf, bân Allah Ta'ala èpangodâ'â padâ bân ka'iyâ. Nèka mu'jizat nyamana. È antarana mu'jizatta Nabbhi Allah Yusuf bisa adhâddhiyâghi bâbinè' sè seppo abâli ngodâ. Baca, nèka bâdâ neng è sèttong kètab, Min Ladun Adam Hina Isa alaihissalam. Dâri zaman Nabbhi Allah Adam sampè' dâ' ka Nabbhi Allah Isa alaihissalam. Mon bhuntenna baca sampèyan jhughân neng è dâlem kètab Qisasul Anbiya. Bâca samporna dhibi' ollè onèng dhibi' sampèyan kassa'. Manèka carèta neng è malem mangkèn, pas ta' mellè ka kètab sampèyan nèka. Èkabin, samponna èkabin, napa tojjhuwânna Allah Ta'ala? Dâri rahim Zulaikha lahir dua orang nabi. Sèttong nyamana Afrahim yang kemudian menjadi nabi setelah Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Kedua-duanya adalah seorang nabi yang kemudian mewariskan ka'iyâ. È bâktona kadhâddhiyân ka'iyâ, Nabi Allah Yusuf yang sudah menjadi seorang raja neng è dâlem riwayat. Bâdâ sè nyebbhuttaghi menjadi orang penting neng è naghârâ ka'iyâ, tatemmo bân tarètanna yang kemudian diabadikan oleh Allah. Sampè' kalambhi ka'iyâ pas èbukka', kalambhi sè èangghuy bân Nabi Allah Yusuf adalah baju yang digunakan oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, sè èparèng bân Allah Ta'ala, kalambhi sè èangghuy dâri sorghâna Allah Ta'ala. È bâktona Nabi Allah Yusuf èbuwâng bân tarètanna, ka'iyâ kalambhina èkala' bân tarètanna pas èberri'i dârâna embi'. Pas èatorraghi dâ' ka Nabi Allah Yakub, maka Nabi Allah Yusuf neng è dâlem somor ghellâ', dâlem kabâdâ'ân ta' aghuna'aghi rasokan otabâ ta' angghuy kalambhi. Toron polè Malaèkat Jibril ngala' kalambhi ka'iyâ èatorraghi dâ' ka Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Kalambhi ka'iyâ èghibâ bân Nabi Allah Yusuf, "Bâgi dâ' ka tang abah." Sèngghâna Nabi Allah Yusuf neng è dâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi, "Inni la ajidu riha Yusufa." Nèka kalambhi buru èbâgi ka tarètanna sè nyamana Lawi. Mon è dâlem bahasa Israel, Lewi. Mon bahasa kita, Lawi. Mon bahasa Madhurâ, Matlawi. Ollè onèng sadhâjâ sampèyan ka bahasa. Kan bâdâ nyamana orèng Matlawi, ghi. Pola dâri ka'iyâ nyamana. Mon dâlem bahasa Bani Israel kassa' Lewi. Lawi dâlem bahasa Arab tolèsanna kassa'. Kassa' èparèngaghi, "Ghibâ ka tang abah." Osapaghi dâ' ka pandangan mata dâri Nabi Allah Yakub, maka bhâkal abâli polè. È nalèkana ka'iyâ Nabi Allah Yakub sè ampon potè ma'rèfatta ka'iyâ, panglihatan Nabi Allah Yakub ka'iyâ adi-kadiyâ padâ bân orèng èabâs abârna potè, leng-cellengnga mata kassa' tertutup warna putih. Sedang duduk bersama putra-putranya. Èngghâna pas nyebbhut, "Inni la ajidu riha Yusuf." Ka'iyâ kalambhi ghi' bâdâ, parjhâlânan ghi' bellung arè. Ghi' bâdâ neng è Messer, Nabi Allah Yakub ka'iyâ bâdâ neng è Kan'an. Pon ngèdhing dâ' ka bâuna Nabi Allah Yusuf alaihissalam. È nalèkana ka'iyâ parèng onèng Nabi Allah Yakub. "Demi Allah, sèngko' ngèdhing ka ro'omma bâdânna Yusuf, padâ bân sèngko' ngèdhing ro'omma bâdânna Ghustè Rasul yang akan muncul di akhir zaman nantinya." Jarak antarana Nabi Allah Yakub dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dâri Nabi Allah Yakub dâ' ka Nabi Allah Isa, dâlem riwayat ka'iyâ hampir 500 taon lamanya. Dâri jhâmanna Nabi Allah Isa dâ' ka Ghustè Rasul, 500 taon jhâmanna. 1000 taon sebelum baginda Rasul ka'iyâ bâdâ, Nabi Allah Yakub sudah mencium aroma kelahiran Nabi Allah, baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Carèta ka'iyâ, bân tan-tarètanna Nabi Allah Yusuf saamponna abâli ka Messer dan semuanya pindah ke Mesir, ka'iyâ kacarèta, "Wahai Yusuf, ongghuna abah rèya acarèta tentang nabbhi neng akhèr jhâman. Nyamana Muhammad, nyamana Ahmad. Abah nyèyom, ia akan muncul sekitar beberapa ratus tahun lagi." Abah ka'iyâ ampon nyèyom. Nyèyom kelahiran, tarètan. Akan muncul seorang yang luar biasa. Dhimèn akadhiyâ para bâlina Allah Ta'ala, dhimèn bâdâ nyamana Babas Sammasi. Babas Sammasi nèka kakè ghuru dhâri Imam Muhammad Bahaiddin An-Naqsyabandi. Nèka è bâktona lèbât neng è sèttong kampong, nyamana Qasrul Arifan. Lèbât ka iyâ Babas Sammasi. Nyebbhuttaghi, "Bhâkal lahir sèttong bâlina Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri kennengngan rèya." Dhâri kennengngan rèya. Dhâri oca'na Babas Sammasi, ka iyâ ghi' bâbârâmpa taon buru lahir Imam Bahaiddin An-Naqsyabandi. Ca'èpon Babas Sammasi, "Budi arè, na'-kana' jârèya akan membuat dakwah baginda Rasul sedemikian gemilang dan akan menyebar ke seluruh dunia." Ya, kemudian dikenal kalabân tarekat Naqsyabandi nèka sa. Tarekat Naqsyabandi ka iyâ banyak populer di mana, di mana-mana. Ka iyâ pembawanya adalah ini. Lah nèka bâlina Allah Ta'ala yang mampu mencium orèng sè bhâkal lahir. Akadhiyâ para nabbhi mencium kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lah carèta ka iyâ ètanya'aghi polè bân Nabbhi Allah Yusuf. "Wahai Aba, panjhennengngan acarèta tentang nabbhi akhir zaman. Padâ bân sèra, wahai Aba, ponapa andi' salèra akadhiyâ kaulâ?" Mèsem Nabbhi Allah Yakub. "Wahai Yusuf, mon è jhâmanna bâ'na, bâ'na ta' andi' kaca. Na mon è jhâmanna bâ'na tatemmo bân Muhammad, bâ'na bhâkal todus. Mon robâna bâ'na rèya abâs bân bâbinè', bâbinè' kakabbhiyânna lebur ka bâ'na. Tapè mon salèrana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam èabâs, maènga' kakabbhiyânna manossa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Laèn robâna ka'dinto. Nabbhi Yusuf mon èabâs bâbinè' ana napso, tarètan. Ghustè Rasul, sebbhuttaghi riwayatna ka kaulâ. È ka'emma bâdâ sahabat yang menceritakan secara sempurna wajah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Tadâ'. Sè palèng bângal na'-kana' kènè' sè acarèta. Dhimèn, alèssa Ghustè Rasul padâ bân ka iyâ. Èlongnga Ghustè Rasul padâ bân ka iyâ. Bibirra ka iyâ sadhâjâna riwayatna na'-kana' kènè'. Bahkan Sayyidah Aisyah yang hidup bersama baginda Rasul pernah bercerita, "Wahai Ummuna Aisyah, wahai ibu kami Aisyah, sif lana Muhammadan." Ca'èpon orèng-orèng sè ta' tapangghi dâ' ka Ghustè Rasul, atanya dâ' ka Sayyidah Aisyah, "Sifatkan kepada kami baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam." Sayyidah Aisyah nyebbhuttaghi, "Ka'annahu syams yadur fi wajhi." Mon èabâs padâ bân matahari sè apoter. Nèka maksodda napa? Sayyidah Aisyah dhibi' ta' bisa aghâmbhârrâghi secara sempurna wajah dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Adâ' sè bângal, tarètan. Mon ngabâs ka Nabbhi Allah Yusuf nèka bângal, ka Ghustè Rasul tadâ', nondhu' ka kabbhiyânna ka iyâ tadâ' bângal. Hadirin para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Ka iyâ Nabbhi Allah Yusuf emba terro tatemmo, "Ya Allah, padâ bân sèra salèrana." Saèngghâna kaulâ pas sadar, jhâ' songghuna robâna kaulâ ka iyâ tadâ' pa-ponapana, yâ, dâ'na. Nabbhi ka iyâ, "Ya Rabb, mon è jhâmanna kaulâ tadâ' orèng semisal kaulâ, patemmo kaulâ ka orèng sè palèng bhâghus-bhâghussa manossa, sè ketampanan sè èkaandi' bân kaulâ adalah bagian dari ketampanan dari yang dimiliki olehnya." Èpatemmo bân Allah Ta'ala neng è langngè' sè kapèng tello'. Empon jhâ' jhâng-lanjhâng kaso kaulâ pon. Mon èterrossaghi sampè' ka pètto', sampè' sobbhu ongghu nèka, tarètan. Nèka ghi' ta' marè kaulâ acarèta nabbhi yang berikutnya. Nabbhi Allah Musa ghi' ta' marè. Nabbhi Harun ghi' ta' marè. Abu, sampè' abilâ, Bib? Sobbhu. Dhâddhi, nah, pola 10 taon aghi' bhâkal bâdâ bâkto bisa acarama polè. Paènga' kaulâ. Lanjutanna, Bib. Nèka, 10 taon aghi', ghi. Nah, nèka abâliyâ powasaan enten, ghi' enga' sampèyan. Mon 10 taon kan la ta' enga' polè, laèn polè sè padâ apa'a bân kaulâ, coba. Hadirin para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah, dhimèn ka iyâ ngaropa'aghi rahasia sè èparèng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Èngghâna dâ' ka Ghustè Rasul, kaèlmowan sè èkaaghungè Ghustè Rasul, yang dimiliki oleh Baginda Rasul, tidak ada tantangannya, tadâ' sè padâ. Baginda Rasul manossa sè palèng moljâ, Baginda Rasul adalah manusia yang paling sempurna, saèngghâna kasampornaanna Ghustè Rasul adalah mutlak milik Baginda Rasul dibandingkan dengan nabi-nabi yang lain. Hadirin, hadirat, ikhwan, akhwat sè èmoljâ'aghi sareng Allah, malar moghâ sè sakonè' ka iyâ dhâddhiyâ sango dâ' ka abâ', dhâddhiyâ sèttong hidayah dâ' ka abâ', èngghâna nyabâ'â rasa kerrong dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sè sakonè' ka iyâ malar moghâ dhâddhiyâ manfaat, dhâddhiyâ bekal è nalèkana abâ' abâli dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakonè' sè bisa èpadâpa' bân kaulâ ka iyâ, malar moghâ dhâddhiyâ manfaat sè rajâ. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.